yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wendie, na nawe wĩkale ũla wesũvĩtye kũũ nthĩ. Na kĩla ngwenda kũneena kwa nyũmba ya Kĩmwai yonthe mwĩ vaa, nĩnĩsĩ nĩmũkũĩa, lakini mjue kana kwamba Mungu alitengeneza hii njia ili tukafikie kurudi. Ndio maana Ngai. Huyu amemaliza safari. Imebaki mimi na wewe. Na Ngai amũnenge vinya, ũndũ wa kũtaanĩsya na nĩ wĩ vinya. Ũndũ wa kũtaanĩsya na mwĩĩ kwĩ vinya. Lakini Ngai nĩwonenganae mumo wa kũtaanĩsya. Ndeto mwana wa Ngai. Amen. Na nĩtũngĩlĩla kũmwĩa vandũ tuma vandũ ma Kĩmwai. Nĩthĩwa ile vinya. Mũtumĩa ũũ amũtiie, aminĩte myaka ĩla Ngai ũneenete nthĩnĩ wa Psalms. Yesũ ataĩwe. Amen. Aĩtye myaka kwondũ wa ũthũku kwingĩva myaka 70. Na wanengwa mumo myaka 80, na ĩsu ĩũlũ yĩ na thĩna. Nĩkyo kĩtumi na ũũ nĩnakalalamĩka. Mĩthenya yonthe nĩnookaa kũũ Kanzikũ ndĩtavany'a ũvoo mũseo. Nĩnaemaa kwĩthĩa nĩwembĩa nĩendwe nĩ vata. Nandwe nĩ vata. Nũndũ anatũmĩte, nĩwatũmĩie mileage mathela. Yu atũmĩa tũmyaka tũngĩ tũnosangiwe vaa. Kwa andũ tũtesĩ kana nĩmeũvikya myaka 70, no ĩsiwe yongeleelwa. Tatawe Yesũ. Amen. Nũndũ I don't know. Mũtumĩa na myaka yana ata? Aĩ kana natia mũsyĩ, keteela ũtwana, kana keteela ũtwawa. Etwa mwana wa Ngai. Amen. Ena ndĩneena mwanake ũũ, Richard. Ambĩa ena esũkũũe 106. Eh? Na nzũkũlũ viviti. Yu kĩĩ kĩ vaa, ona ti kũthi kũĩa nĩ kũshangilia. Amen. Etwa mwana wa Ngai. Amen. Kwa hivyo kuweni na nguvu katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ili safari iende, sisi ndio tutabaki. Yesu aithi ngelany'onĩ, ĩla watĩĩwe na andũ maĩ mũyĩ. Huyu mzee amepigana. Amen. Ndio maana Ngai. Ona mathĩna amwe matonya kwĩtha mambĩanĩire na ũũ, matonya kwĩtha nũndũ wa mũmanthĩnyũ. Tataĩwe Yesu. Amen. Na nataka kumwambia, ile inaendelea hapa ni sherehe. Na Ngai kũĩa Kĩmweli. Kĩmweli ũendie. Ĩthĩ ĩĩ inyu. Ndio maana Ngai. Amen. Amũtekela na wendo. Amũtekela ngwatanĩo. Nĩ kana mwĩ ona ũkĩvela cha ũsumbĩ. Amen. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana, tulipokuita tukitoka Kanzikũ Bwana, tulikuambia ukatulinde tukafike. Bwana, mabwana, tukaone tukifika na kuondoa mwili katika mochari. Na Bwana, naomba jambo hili Bwana, maana limetendeka, na tunaenda kutoka katika chumba hiki cha mauti, tunapakia maiti ya baba katika gari. Naomba safari ikapate kuwa ya amani. Nimeona mitego ilikuwa katika njia tumeishuhudia, lakini Mungu nakushukuru kwa sababu tumeishinda, na ninatangaza kana kwamba katika njia na katika sherehe hii hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna ushambulizi katika jina la Yesu Kristo. Damu inayoshinda, damu inenao mema kuliko damu ya Abeli, ninaiachilia juu yetu, ninaitangaza juu yetu, ninaitangaza juu ya safari, ninaitangaza juu ya sherehe yote ya mazishi katika jina kuu la Yesu Kristo. Ngai mũtheu ndavoya ũndũ ũmwe, twĩkĩĩe ũkũta wa mwaki. Nĩtwĩsĩ twĩ ala me katĩkatĩ witũ Mwĩai, mavangĩte tũkasonoke, mavangĩte tũkaemwe, ĩndĩ kũmanyĩke Yeova twĩsonoka. Yesũ ekakaiwe ĩtunĩ, kyathĩ kĩĩ kyonthe kuma kyana ũkĩkethĩwa nĩ sherehe, ĩndĩ ti kĩĩo syĩtwanĩ ya Yesũ. Mumo waku ũkĩanĩe Mwĩai, tongosya ndeleva ila ikwĩthĩtye tongoi tũtwaĩte ngalĩnĩ, syĩtwanĩ ya Yesũ, ve mũno ũthi na maisyoka, na ũvika savalĩ na ingalĩ na nthakame ya Yesũ. Kwa hiyo ĩtunĩ twavika mũsyĩ tũkũtaĩa kũtũngĩa mũvea, ĩthĩ kĩndĩ na ĩtaĩthĩ na kakwenda kũkanĩa tũkwĩaĩa, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto mwana wa Ngai ũla wĩ thayũ, nĩnavoya vamwe na kũĩkĩĩa. Amen. Thank you very much. Yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yako, sina hofu mbele zako. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nipitapo katika maji mengi, utakuwa pamoja nami. Nipitapo katika mito, haitanigharikisha. Niendapo katika moto, sitateketea, wala mwali wa moto hautaniunguza. Salama. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nipitapo katika maji mengi, utakuwa pamoja nami. Nipitapo katika mito, haitanigharikisha. Niendapo katika moto, sitateketea, wala mwali wa moto hautaniunguza. Kwa ajili ya heshima ya mzee, unaweza simama na mguu yako tafadhali ulipo. Yes. Unapoenda kumheshimu, Yes. unaomba kwa heshima yake ukaweze kusimama. Tafadhali, wĩ vala wĩ, osa vinya na ũkyũngama. Ĩndĩ namũnenga ndaĩa syake sya mũthya. Yes. Nĩ sawa. Naweza simama na miguu. Visa siendee na kwosa ũu. Yes. Nĩ Ngai mũseo, Ngai wa mĩvango. Karibuni. Mwĩ na visa ase. Na nĩkũmĩsikala vakuvĩ. Karibuni sana. Nĩ kwondũ wa kwanĩsya wĩto woo. Karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Tuombe. Yeye ni dereva kazi yake tafadhali. Oh. Angalia microphone. Angalia microphone. Naomba wote tukapate kutu. Ninakushukuru Mfalme wa falme na Bwana mabwana na Mungu wa miungu. Yes. Maana hakuna aliye kama wewe. Tulikuwa mahali hapa asubuhi tulipokuwa tunaondoka tunaenda Mutomo. Yes. Ni kwa ajili ya kuendea mwili wa baba. Yes. Bwana, tuliomba ulinzi na umetulinda. Baba, tumekuomba tukitoka mochari. Yes. Ili Mungu ukatulinde na tukafike salama. Ndio, Bwana. Kwa Mungu mwaminifu, na tunapokuita unaitika. Yes. Hivyo tumefika salama, Mungu. Baba, mwili wa baba unapoenda kutolewa katika gari ili, yes, ukapelekwe katika chumba mahali utatulia hadi kesho, yes, tukauregeshe mahali pake, Mungu. Naomba ukatupe amani yote katika jina la Yesu. Yes. Ukatufariji na faraja zinazotoka kwako. Ndio, Bwana. Nainuka kinyume na wote wanakusudia kuteka kiwiliwili, yes, cha mwili wa baba na kivuli cha baba, yes, na kukitumia katika nguvu za ushirikina, yes, na uchawi ili kusumbua watu. Ninategua nguvu zao katika jina la Yesu Kristo. Tegua kabisa. Ninanena damu ya Yesu Kristo kutukalia na kutufunika katika jina kuu la Yesu Kristo. Yes. Tuonee mema na fadhili Bwana, yes, tuzunguke na moto wa Roho Mtakatifu. Hata ibada ambayo tunaenda kuianza sasa hapa, yes, inapata kuwa na kibali na manukato. Yes. Ukatamalaki na ukatawale. Tawala. Wacha tuone ukamilifu wa sherehe, yes, ya kumsindikiza baba, na tutakushukuru. Yes. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, yes, ninaomba pamoja na kuamini. Yeah. Thank you very much. God bless you. God bless you. God. Nasyo nzukulu nĩsyĩvange yu nĩ kwondũ wa wĩto woo maanĩsye. Kenneth nasya. Eteela angĩ vatiti ve wathi makwenda kumya woo makwosa mwĩ naw'o. Nzukulu angĩ kweteelwa vatiti. Sawa. Wachieni, wachieni wafanye kazi yao. Yes. Hao wanashangilia. Wachieni, wachieni wafanye kazi yao. Hakikisha kĩla ũmwe nũkwete mwĩĩ wĩthaa wĩ mũthelu. Anza. Kĩtamba kyambĩĩe kwĩyambĩa ikwate nũndũ. Ola. Nenda tũlike na andũ aingĩ ma Naomba mtatulia wanapoelekeza mwili kwa nyumba. Tumeteleni, tumeteleni kwa maisha ya Kristo. Hello. Kujia shimo, mliyeleta shimo, kuna shimo imejaa. Tafadhali kujia. Jambo. Nzuri. Athoni, katĩkatĩ wa ĩeema ya athoni na andũ ma mũsyĩ. Wĩningĩle ĩeema ĩsu, wĩsĩle katĩkatĩ wa ĩeema ĩsu na nyũmba. Vena kĩw'ũ kĩĩte vu ũthambe moko. Na kyũka kwa ũtaratibu, vate kũlũngya kĩtoo, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasũvĩana ũndũ vaĩlĩte. Nenda kũlya Pastor Kĩlĩ, oka avoye nũndũ wa lĩu nĩ kenda tũendee. Alafu ve na nyũmba ya Kĩmweli, nĩmekala vaa ĩeemanĩ nĩ alikĩlwe ngwatanĩo ya mwana avya. Ve na ĩeema ĩngĩ vaa ĩ nini, ĩthi ĩkale athoni. Then ve na ĩeema ĩla ĩngĩ vaa, nĩya kwĩkala aeni ala angĩ mokie kyathĩnĩ kĩĩ. Nĩvo naweta athũkũmi ma Ngai, twĩsĩleni katĩkatĩ wa ĩeema yĩu yalikĩlwe ngwatanĩo ya mwana avya, na ĩya ĩtiti yĩkalĩte athoni. Wĩlingĩle vu ngalĩko ve na kĩw'ũ kya ũthamba moko. Vakuvĩ na ũsisani waku wosete lĩu. Athũkũmi asu ma Ngai mayuma, family nĩyatiie kana andũ ma mũsyĩ. When it turns this, come on. Asante. Asanteni sana watumishi wetu, naona mwendelea salama. Asanteni sana watumishi wa Mungu, naona mmefuata njia inayostahili. Niona pastor ambaye anakosa Lilikana kwĩyova mask. Thamba moko ũtanĩkĩte. Kana kwĩndũ kwĩna Ete speaker kũũ mwana. Nĩ Yesũ ũkwĩte. Nĩ Yesũ ũkwĩte, ndaĩ ũkwĩte kwete kũũ. Ndaĩ kĩtoko kũvĩta no ĩvĩte. Lakini mwana wakwa nĩ kũla pia. Ĩemanĩ ya nĩ Mwende Kanyangi kana Mama Sami, na ala maumĩte nza ya kaunti ya Kitui, either umĩte Masaku County, umĩte Makueni County, wĩna mwala waku mũseo, vaa ĩemanĩ ya nĩ Mwende Kanyangi, na anene onthe ala matikie makũthoka kyathĩnĩ kĩĩ, kana nĩ athokye ĩemanĩ yĩu, na ĩema yĩĩ ya maski. Na mũndũ wa mũsyĩ ĩlĩ tava lainĩ kũũya. Ĩtina wa ala mũũngamĩte, ose lĩu. Twauma vu tũthi athoni, maatĩwe na andũ ma kuma nza wa Kitui County. Ĩndĩ ũlilikane nĩ kana nĩwaĩle nĩ kwova maski nesa. Kũthambya moko Ũilika, nĩwiĩwe kĩw'ũ kya ũthamba moko, ũkaiwa savuni, ũthambe moko. Na nũndũ na kũkwatangana nũndũ wa corona, ndio kwa kũthamba. Nĩ kwĩkĩa ũkatitwa ũthamba moko. Wĩlika ngeitinĩ, yandĩkĩtwe wendo wa kaki, nayo nĩyo ĩkwĩkala ala angĩ mavikie kyathĩnĩ kĩĩ. Wathamba moko vu ngeitinĩ na ũyũka, wĩkala vala nakũtavya na ũkiwa wĩ mwĩanĩe mũno vyũ. Waendeeye mũnenge mwanya waku, ũthi waanĩkw'e, wĩw'e wĩ mwĩanĩe. Ĩndĩ ũndũ wa vata kyathĩnĩ kĩĩ. Ĩĩ, ĩsu nĩ mĩvango mĩseo mũno. We wĩkĩte thamba moko. Yove maski nesa. Na ũkyũka vũmwe. Ena yema ya mũndũ ma mũsyĩ. Ena yema ya andũ ma kuma Kitui County, outside Kitui County. Ena andũ ala ma kawaida ala mokĩte kuma Kimweli. Ena nĩ ĩla ĩthĩ wakwa. Sawa. Maũndũ nĩ maseo ava Kimweli. Wathi vaa wĩthĩte wĩa. Nake no mwĩsĩ nake nĩ mũndũ wa wathi. Ona nĩkwakĩlĩkana na mũndũ na kilipi ya mbathi ila syatonaina. No twĩkĩe kwondũ wa kũsiwa for the last time. Nĩona ona kwosa Kanyangi. Kanyangi ĩsu nĩ ndĩwe na ũmũkũlya. Kanyangi no ĩla tũkũnaa na kũũ twavĩta ĩkoma. Ĩema ĩsu ndĩmanthie ũkũũ, yandĩkĩtwe mwende Kanyangi. Nũndũ kĩla tũkwona vaa nĩ wendo. Na yu tũkwona yandĩkĩtwe Kanyangi, aumĩte Makueni. Ndamanana na manaokie o vakuvĩ nakwa, Kanyangi ĩsu ndĩ o vaa. Ngete kũthaitha. Vena ĩngĩ ya kaki. Nayo yandĩkĩtwe wendo wa kaki. Kwoou kĩla kĩ vaa nĩ ngwatano. Na ĩkĩva sya wendo mingĩ vyũ. Kwoou naku, wĩlika vaa ngeitinĩ, tũthambe. Ũtambũke moko maku, wove maski yaku, nĩ kenda wonany'e wendo kwa ũla ũngĩ. Nũtonya kwĩthĩa nĩkooie, namanya nove maski yakwa, nĩtambũke moko, nĩ kana ndiete kũsiĩĩa ũũ. Wĩathokye mũno vyũ. Vataiwa savuni, tambũka moko. Kyathĩnĩ. Vena ĩla ĩngĩ kũya, ve vyũ. Ĩsu nayo ĩkale athoni. Asu maendee na kwosa lĩu nĩ andũ ma mũsyĩ. Maimina kwosa, athoni nĩkali mwĩyũmbanĩtye, mũũngame vu ĩtina, mwose lĩu. Na athoni maimina kwosa, twĩ na aeni maumĩte naw'o, nĩ kenda wĩthĩe kandutu katonya kwĩthĩa kangwatĩa vu nzĩanĩ, nĩkatiela vau ngeitinĩ. Na either mũtumĩa ũtavika vau, sũsũ ũtavika vau, mama ũkwete kana, nake wĩthĩe nĩwe wĩ mũsũvĩĩku, ndũketĩkĩle wose ikw'ũ ilĩ syonthe syĩ syaku, nũndũ nyie ndinesa kũkw'a. Hapo namba moko tũvĩte express, ũndũ laini mwana ũnyivie. Na vamina kũvikĩa masaa ma kũvinga kwosa lĩu nĩ kũvinga completely. Kũu kĩla kĩseo nĩ kũvĩta ĩmwe, twĩtwose lĩu, ũkova mũoe lĩu waku. Karibu sana. Ethĩwa nĩwĩsĩ ndũnosa lĩu, enda wose lĩu. Nĩsĩ maũndũ nĩ maseo. Ĩeema yĩandĩkĩtwe nĩ Kanyangi. Ĩla yĩkale ma Ngai na atongoi onthe. Ala maumĩte ĩeema ĩla yĩandĩkĩtwe ĩngĩ ĩvaya ĩnini, nayo yĩkala athoni. Vena ĩeema ĩngĩ ĩvaya ya mũtĩ, wĩthĩa wene kĩla ũndũ w'onthe, na ĩla ala mendee na kwosa lĩu. Nĩ mbee waku kyokonĩ kĩno, Mwĩai Yesũ, ngĩkũkathĩĩa na ndikũnenevya, nũndũ nĩwe Ngai, na vatingwa ũngĩ taku. We mwambĩlĩlyonĩ na ũkĩmbwa mũminũkĩlyonĩ. Kyathĩ kĩno, Mwĩai, nĩwĩsĩ ĩvinda ta ĩno na masaa ta aa, mwĩĩtu kĩndũ vandũnĩ vano nĩ kũndũ waũthi kumasya ũmwe witũ ũla mũthũmũisye wĩa wa nthĩ ĩno. Na Mwĩai, nĩtwoka nĩ kana tũkũsĩĩe ũnene waku. Nĩtwoka, Mwĩai Yesũ, nĩ kana twĩtĩkĩle na wendi waku. Nĩ mbee waku, Mwĩai Yesũ, ndyumbũla kwondũ wa ngoo yakwa, ndyumbũla nĩ kwondũ wa kĩla mwendwa wĩ vandũnĩ vano, mũnini kũvika ũla mũnene. Ndeto yaku ndĩasya kana nĩtũvĩtanĩsya ĩla tũkũneena na ĩla tũũsũanĩa, Mwĩai, na ĩla twendete na ĩla tũilye. Kĩmbo ĩla kũtie, Mwĩai Yesũ, nĩtũvĩtanĩsye, nĩnetie ũekeo kwondũ wa ĩkomano ĩno. Nĩnetie ũekeo nĩ kwondũ wa ndũa. Nĩnetie ũekeo nĩ kwondũ wa famĩlĩ. Mwĩai Yesũ, enda ũtũkatwĩke naĩ sitũ na maũthũku maitũ. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ nũtwĩkĩa na nũtwĩtĩkĩla. Nĩ mũvea kyokonĩ kĩno Mwĩai Yesũ, nũndũ nĩtũthi kwambĩlĩlya kĩlĩtho kĩno. Mwĩai nĩtya vinya waku twĩthi kwambĩlĩlya. Ndithi ũkany'a kĩla nzeve syonthe mũsumbĩ, ila situmawa na ila syĩtũmaa, maimũ ala mayũkĩlasya nĩ kana mete kĩthokoo, maimũ ala mokaa nĩ kana kĩla ndaimoni syonthe Mwĩai itonya ũthi ũkĩlya kĩlĩthonĩ kĩno. Nĩnaivindĩthya mũsumbĩ na yayaya, nĩnaivindĩthya maimũ ma kuma kũya ũkanganĩ, maimũ ma kuma kũya syĩmanĩ, maimũ onthe mũsumbĩ nĩnamavindĩthya. Nĩnavoya Ngai wa Isilaeli twithi kwambĩlĩlya. Twambĩlĩlye naku Yeova na tũkamine naku. Nĩtye veva waku mũsumbĩ nĩ kana akatũtongoesye. Veva wa Ngai nĩ kalivu oselela yu, nũndũ nĩtwelekya mokonĩ maku nĩ kana twone ũseo waku. Mwĩai nĩ mũvea nũndũ nĩnĩsĩ nũũthi kwĩka nesa. Ndivoya nĩ kwondũ wa ala me nthĩanĩ Mwĩai, ndũkamatongoesye na ũkamanenge kũvika. Nĩvoya nĩ kwondũ wa ene mũsyĩ Mwĩai ndũkamakiakisye, nũndũ yu nĩtũũthi ũlika kĩlungunĩ kya kũtwaĩthya program ya ũmũnthĩ. Mwĩai Yesũ nĩnĩsĩ nĩkũtonya ũthi kũkĩla kyeva, nĩkũtonya kũthi kwĩthwa na kĩmako, nĩkũtonya ũthi kwĩthwa na makũlyo mate maseo endwanĩ. Ĩndĩ mĩvango yonthe ĩla yetwa nĩ mũmaitha nĩnamĩvindĩthya syĩtwanĩ ya Yesũ. Mwĩai nĩneva naitũ tũkĩniva, nũndũ nĩwe Asa naitũ twĩ syana, twĩtĩkĩlĩthya. Mwĩai wa asyai Mwĩai nĩnamwia mokonĩ maku nĩ kana ũkamũtethye. Mũtũmĩe mũsumbĩ, tethya kĩla mũneeni eneena vandũnĩ vano. Veva wa via nĩnaũveta ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Yosye ndaĩa syonthe nũndũ nĩ syaku. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ navoya na neekĩa. Amen. Eteela vau ngeitinĩ ũthambe moko. Tafadhali, ngojea hapo kwa mlango, ndiposa uweze kunawa mikono yako. Usije ukaingia huku kabla hujanawa. Ngũlasya. Kweli, nĩ mũletu. Ti o nyingĩ. Ti o mwĩsĩ kana nzaũ isu itũ nĩtũnethĩtye nesa. Lakini nũndũ Ngai ekaa kwenda kwake, ndamũthũmũisye. Ĩĩ, twĩtĩkĩlei kana ũvoo witũ nũthũmũie. Na tũithi tũmwose, tũke tũmwie vaa. Na nĩvo nĩkũlya kwa ndaĩa, ethĩwa nĩmwĩw'a nafasi ya wetwa ya mũndũ eke ũndũ, nĩeke kwa ngoo ĩmwe, na yũka ĩkasĩte, nĩ kana ĩsĩkĩta nĩtwasembanie na masa. Sasa, yes, nĩnĩsĩ nesa kana kwĩna ũwau wa corona. Tafadhali. Yes. Okay. Nenda aũme tumae vanza. Ũtukũe ama makĩka, ngamei vaa mweteleleni nĩ kana twamina kwosa, kĩka kuma na mũtume ĩtina, tũthiũkĩte, tũthiũkĩte, tũthiũkĩte. Mpaka twĩsa mwetela. Ĩĩ, kwoou, mwĩ wamina kuma ata, mwale nĩ nzele ino, na nĩmwĩka kuma ĩtina. Tũtembete. Ende ni kama umekimbia. Tungame hiyo, tungame. Tese, ni mũndũ wa mwingi. Thamba moko maku vau ngeitinĩ ũtambĩte ũlika. wa Yesũ. Nzũkũlũ syumaalũkya mwĩĩ nĩsyũtembesya mwĩĩ wa ũmae. Aleluya. Na mamina kumaalũkya, ithyĩ athũkũmi ma Ngai twĩthi vaya ĩeemanĩ vala mwĩĩ ũkuetwe, tũũngame vau, tũmeteele vau ĩeemanĩ, tũyũthi kwĩkala nthĩ. Na yu tũmeteele vau ĩeemanĩ, namo namo mambe kwĩka syĩndũ syoo, na ĩndĩ maiũtũetee mwĩĩ vau. Yes. Ĩndĩ kĩĩ kya mũthya, kana kana kasyaĩwe wĩoo, kena mwanya wa kũtanĩa kyathĩ kĩĩ. Nũndũ nyie ndyaatanĩa kũsyawa kwa kĩmweli, ĩndĩ ĩvinda yakwa kũsyawa, aĩ o vo akĩtana. Kũsyawa kwa kĩmweli aĩ o vo. Aĩ atonya kũvika kũtanĩa. Kĩmweli wa Mũli aĩ o vo ĩvindanĩ yĩu. Ve mboka ingĩ syokie ĩtina. Na yu ũmũnthĩ, we nĩwũkie wĩte kũtanĩa mboka ya Kwata kando kwa kando. Mwambie ikwatwe mkasiamini. Kwata. Haya, nendai. Ndio ukinja ndio. Eugene, Eugene. Haya, weka jamaa kwa mgongo. Eh? Haya. Pole pole, pole pole, pole pole. Ukimbola, ukimbola, ukimbola. Endelea, endelea, endelea. Endelea, didi. Karibu kidogo. Nũkũkũna mũndũ. Ũkiko, ũkiko. Hapa, hapa, tunaenda hapa. Angalia, usiingie kwa maji. Angalia, usiingie kwa maji. Angalia maji. Hapa, hapa, hapa. Nasema na ile inapona bila kufunguka. Yaani ona monga mamasya wathi ũsu ũtekĩtwe matambũka vau. Endelea na kututafutia wimbo. Kwa hivyo. DJ vaa maendee na kũtũmbanĩsya wathi, oyu nzũkũlũ sya Kĩmweli, endeei na kũtanĩa kũkĩlya mũsee ũsu, nũndũ o nenyu nĩmũkũkĩlw'a ũu nĩ nzũkũlũ isu. Be patient, ngojeni kidogo, wanapoangalia wimbo wao. Asanteni sana nzũkũlũ sya Kĩmweli nũndũ wa kũtwia kuonyesha heshima zenu kwa mwenda zake. Asanteni sana kwa kuonyesha heshima zenu kwa mwenda zake. Barikiweni sana na mpumzikeni kwa viti. Ngai, nĩtũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo waku wĩ wendo, ũla ũtwonisye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa thayũ wa Kĩmweli wa Mũli ũla ũmwosie. Asante nũndũ wa vala watũvikya. Nĩtwathi kwia kyathĩ kĩla kyatiala mokonĩ maku, nĩ kana ũkatũtongoesye na wĩtũtonyethya. Mwana wa Ngai, nĩtũũvoya nĩ kwondũ wa kĩla ũmwe wĩ kyathĩnĩ kĩĩ, nĩ kana mathayũ maitũ makaalyũlwe nĩ vinya waku, nĩ kana makaũthyũũkĩe na kwĩthĩwa me na wĩkwatyo kwondũ wa ũtaĩo wa ĩsyĩtwa yaku. Taĩwa na wĩkathwa Ngai, nũndũ wĩ mũseo. Twathi kũathimĩthya kĩla kĩndũ, kĩla tũthi kwĩka kwondũ wa ũtaĩo wa ĩsyĩtwa yaku. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya na kwĩkĩĩa. Amen. Na Kĩmweli ndaĩvo, ve na ũla ũngamĩte mwanyanĩ wa mũsyĩ ũũ, nenda kũmũthokya nĩ kenda athokye ĩkomano yĩĩ yũke ũshuhudia mboka ya mũthya ya Kĩmweli, Mzee Kasimu Muli, karibu kwa uwanja, ũthokye ĩkomano yĩĩ. Mwaseo. Mwĩ vaa, mwĩthĩwai mwĩthĩ mwĩathokie kwĩananĩsya na wendo wenyu ũla mũkie naw'o. Ũũ nĩ wendo witũ ũla Ngai watũnengie mũthenya ũũ wa kũka kũkomana. Na nĩkwatye kĩla ũmwe vaa nĩwĩsĩ ngoo yake vala wumie akyũka. Kĩla kĩmũetete nĩ kyaũ? Na nde vandũ vavingĩte, ndimũvingĩe vandũ. Nĩmũthokye na ngoo yake kwĩananĩsya na ũndũ ĩw'aa. Kũka kwenda kwaku kwa ũla ũmwe vaa, kwĩthĩwe mwĩanĩe. Nĩnamũthokya mũsyĩ ũũ. Asante. Nĩ vata nake mũno. Ũũ nake nenda kũmũnenga introduction kidogo kidogo. Ũũ nake ũthũmũĩte vaa nĩ Kĩmweli Muli. Kĩmweli Muli mũnyanya kabisa, lakini we ningĩ nũndũ Ngai nũmwosie, ndikĩte kwĩtĩkĩla. Tũnaĩ ndũũ kabisa. Namwona, vala namwona, nĩnambaa kũũngamya mota. Amũkũlya, "Mzee, wasya kwĩkwata?" Akandavya ũndũ ũkwenda. Na we nĩwĩsĩ nĩ mũndũ wa matani. Amba kũtavya ũla ũkwona. Ũla wĩ kĩlĩko nũ. Penina Peter Mawĩa. Mawĩa. Mawĩa Syengo. Na Mũlatya. That is ceramic. Na pia Faith. Faith Mũtave. Ũkeni ũndũ nĩmwĩtĩte tafadhali. Ũkeni ũndũ nĩmwĩtĩte. Nasya Penina Peter. Mũlatya. Mawĩa ũsome. Eulogy of the late Kimweli Muli. Birth. The late Kimweli Muli was born on 1st January 1937 at Nguuni village, Keutunda sub-location in Kanziku location. He was the son of Muli Kitonga and Damaris Muthei Muli. He was son-in-law to late Siengo Musiemu, late Kavila Siengo, late Keveve Nzoka, and late Martha Mutania Keveve. He was brother to late Ketele Muli, Mutave Kiteli, late Ngelu Muli, late Beleka Koleta, Kasimu Muli, and Kaveti Mutinda. He was brother-in-law to late Kamanga Siengo, late Musembe Siengo, late Mbithuka, late Kanyoku, late Ruth Kamonyo Mbithuka, Vamba Nyamu, late Mwambua Siengo, Peter Siengo, Katungwa Mieli, and others. Marriage. Kimweli had two wives, namely Beatrice Katuku Kimweli, who was married in 1960, and Kalumu Kimweli, who was married in 1970. He was blessed with 19 children, namely Kanza Mwendwa, late Kuvea Mwanduka, Muli Kimweli, late David Kimweli, Rose Mbindio Kivelia, Elizabeth Bahati Peter, late Wanzia Kimweli, Penina Kavila Mutinda, Gladys Mutheu Ndambuki, Richard Siengo Kimweli, Faith Kambua Maundu, Faith Mulewa Joseph, Ndinda Muli, Mary Onesmus, Kivivi Kimweli, Penina Mutindi Singe, Kanyilu Kimweli, Muthei Kiambati, Mother Alex. He was father-in-law to Mwendwa King'oku, Mwanduka Kivoto, Kithelia Mweke, Peter Kinyonzo, Mutinda Katheke, Joshua Ndambuki Mbithuka, Maundu Nyamai, Joseph Nzoka, late Muli, late Muli. He had six daughters-in-law, namely Mwende Muli, Susan Siengo, Jacqueline Siengo, Ndinda Keveve, Ndanu Keveve, and Purity Lumu Kanyilu. He had 106 grandchildren, namely Ramik Mwendwa, Faith Mutave Mulandi, Kimweli Junior, Beryl Siengo, Esther Ndambuki, Moses, Peter, among others. He had 54 great-grandchildren, namely Irene Mulatia, Edwin Mulandi, and Peter Muluki, among others. Career. The late Kimweli Muli was a devoted farmer who carried out an agricultural and animal keeping. He was relied on in the community for solving family domestic issues and land disputes until the age of 75 years, when he started losing coordination due to age bracket. He was loved by the young and old, for he used to entertain them. Sickness. The late Kimweli was diagnosed with kidney failure and was treated and discharged in good health. In the year 2018, the problem raised again and he was rushed to Ikutha Medical Care, where he got treatment back to good health. On 5th April 2021, he was admitted at Ikutha Medical Care complaining of body pain, and he was discharged on 7th April 2021 and taken back home. On 9th April 2021 morning at around 7 a.m., as the taxi was on the way to take him for operation, the sickness persisted and he went to be with the Lord. May your soul rest in peace, Babu. Okay. Thank you, thank you, thank you. Nenda nĩminũkĩte vatiti. Nĩsĩ ve na andũ mataakũkina na angĩ makũkinĩte na yakua o lanji. Nũndũ ũnakua lanji, wĩthĩa ũtonya kũtwalany'a kĩsũngũ o ndeto ĩmwe kana o ilĩ katika sentence. Sio sasa? Kũu nenda ũkwalany'a vatiti vatiti, nĩelesye ĩũlũ wa Kĩmweli Mũli. Kana Kĩmweli Mũli asyaiwe mwaka wa 1937 vaa Ngũũnĩ, Keũtunda sub-location, Kanzikũ location. Kĩmweli Mũli aĩ mwana wa mũtũtia, ve vandũ vatiĩtwe late Mũli Kĩtonga, na inyia wake eetawa Mũthei, Damaris Mũthei. Kĩmweli Mũli anasyaanĩsye na mũtũtia Kĩtĩlĩ wa Mũli. Anasyaanĩsye kana nĩ ta Kamango wa Syengo, late Mũsembe Syengo, mũtũtia Mbithũka Kanyooku, Ruth Kamunyu, Mbithũka Vamba Nyamũ, na asu angĩ mevu. Kũtwaana kwa Kĩmweli, atwaanie mwaka wa 1960, na asyoka atwaa Kalũmu mwaka wa 1970, na ningĩ we Ngai amũathima na syana 19, masyĩtwa masyo nĩ Sisu, na nĩnĩsĩ nĩmũsyĩsĩ, ve na Kanza Mwendwa, ve na ũla watũtie wetawa Kũthea, ve na Mũli Kĩmweli Nzĩa, ve na Penina Kavila wa Mũtinda evo, Gladys evo, Syengo evo, Faith Kambua evo, na Mũlewa evo. Ve na continuation ya kĩveti kya kelĩ, Ndinda, Paris Mary, Kĩvĩvĩ, Penina Mũtindi, Kanyilũ, Mũthei, Wacha. Ananengete Mwendwa wa Kĩng'oku mũka wa Kĩvoto anengane, anenge Mwaniki wa Kĩvoto, anenge Kĩthelia Mweke, anenge Peter Kĩnyunzu, anenge Mũtinda Katheke, Joshua Ndambuki Mbithũka, Maũndũ wa Nyamai, Joseph Nzoka, late Misha? Ni sawa. Okay. Kwĩ ũla ũnenganĩte eĩtu make. Ena aka mwana thanthatũ. Ena aka mwana thanthatũ. Ũmwe wa mbee e Mwendwa wa Mũli, Susan Syengo, Jacqueline Syengo, Ndinda wa Kĩvĩvĩ, Ndanu Kĩvĩvĩ, na Purity Lumu Kanyilũ. Also, amen. Nĩ mũvea nzũkũlũ sya Kĩmweli ila twaũngama vu kwondũ wa kũsoma eulogy yake. Saa ũsu wavika nĩ wa praise and worship. Hallelujah. One, two. One, two. One, two. Kĩla mũndũ no ngome. One, two. Baba wa witũ. Simama kwa miguu yako. Kulia wako. Kulia Yesu moko, moko, moko. Kulia Yesu moko. Kulia Yesu moko. Kulia moko mako. Kulia Yesu moko. Hallelujah. Kulia Yesu moko ya wewe naye. Wapi makofi, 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 makofi. Makofi ya juu. Hai wa neema, Yesu nani wa neema, kofi. Wa neema, ni wa neema, kuba. Hai wa neema, Mhubiri ni wa neema, kofi. Wa neema, Yesu ni wa neema, kuba. Hai wa neema, shangilia ni wa neema, kofi. Wa neema, Yesu ni wa neema, kuba. Hai wa neema, nasema ni wa neema, kofi. Wa neema, Yesu ni wa neema, kuba. Neema, Yesu ni wa neema, kofi. Wa neema, Yesu ni wa neema, kuba. Shangwe na vigeregere. Kulia Yesu moko. Kulia Yesu moko. Kulia Yesu moko. Kulia Yesu moko. Katika mbio, katika roho. kushoto. Neno lako likatuponya. Neno lako likaokoa mtu wewe. Neno lako likafungua mtu wewe. Neno lako likapigania mtu wewe. Neno lako likapigania tufani wewe. Neno lako likaponya mahali. Katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa na utukufu. Asante, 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 asante. Kwa ajili ya kubeba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mfalme wa wafalme na Mungu wa neema. Ninajua kana kwamba hauwezi kusanya watu wake wengi wako namna hii. Bora mbali Bwana, unakusanya watu wako kwa sababu ninajua kana kwamba tutaishi kwa neno, na ni lazima Bwana tukakae kwa ajili ya neno. Mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno Bwana, mpe kulinena lililo lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, akaponye mioyo ya wengi Bwana, na Bwana wengi wakafunguke kupitia neno hili. Katika jina la Yesu, kibali na neema ikakae juu yake anaponena na sisi, katika jina la Yesu, na Roho Bwana, katika jina la Yesu, ukafuatilie neno hili ili likatekeleze mapenzi yako. Ninakupa sifa na utukufu na ukuu Mungu, maana ni chako na mapenzi yako yakatimie kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba pamoja na kuamini. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Hallelujah! Yes, nenda ũngame ũndetheesye kũete ndeto. Yes. Nenda ũngame wĩ vala wĩ. Mheshimiwa Kake no kũka ũyĩthĩa ngemi syana mana. So twĩthe ocha mũsumbĩ wa asumbĩ na mũnene wa anene, mwĩai wa eai, Ngai ũla wĩaĩaa vandũ vate na kĩndũ kĩkethwa. Yesu nĩataĩwe. Amina. So nenda ũyũmbany'e, wende na ũkũna moko, twende na ũthokya mũthũkũmi wa Ngai, yes, nĩ kana atwetĩe kyaũya kya thayũ. Yesu nĩataĩwe. Amina. Nĩnĩsĩ nĩkwĩwe na nĩmavunye, so twenda kũvũna lĩu wa kĩveva. Yes. Naw'o no ũla ũtumaa twĩkala, nũndũ ndeto yasya tũkekala kwondũ ĩla ndeto. Yes. Na ĩ nũndũ ndeto nĩyũkĩte nĩ kana yende na kũete thayũ. Yes. Maishanĩ maku yũmbany'e. Yes. Nenda ũtala ĩmwe, ilĩ, itatũ, mũthũkũmi wa Ngai okĩte. Ĩmwe. Yes. Itatũ. Yes, yes, yes. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nenda kwasya. Nona andũ aingĩ matekĩte mask ũndũ syaĩle ĩkĩwa. Ũkwa ndaĩa nĩ kwĩsũva ĩkĩe kunĩke inyũ. Amen. Kwa ala tũtakomana mũthenya ũmwe, kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Pastor Mulu, wenda mbĩtwa Reverend Peter wa Mulu, na nĩ mũthũkũmi wa Ngai kanisanĩ wa Baptist nthĩnĩ wa Kitui. Ũndũ wa kelĩ nĩ mũtumĩa, nĩ na kĩveti, nĩ na syana, nĩ na nzũkũlũ, na kĩveti nĩnũkie nakyo. Ũngama mwĩĩtu-a-asa ũkethya andũ au na kw'oko. Na nĩwosu vau ĩeemanĩ yĩu ĩ vau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ekale nthĩ etawa Ana na nĩ wakwa, ti witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ Mũkĩtondo. Na mbaĩ ya Kĩtondo. Haleluya. Ĩĩ, nĩ mbaĩ ya Kĩtondo nĩ ĩmwe nthĩnĩ wa mbaĩ ila nĩ vata nasyo nũndũ nĩyambĩkie nesa. Haleluya. Amen. Ũndũ wa kelĩ, ngenda kwasya kana mũthenya wa ũmũnthĩ kuna shida ya voice. Na ĩla ũkũsĩ ũũsomawa, twamanya kana Kĩmweli asyaiwe mwaka wa 37. Kĩmweli atũtie na ũkũũ wa myaka 85. Kĩmweli athie na ũkũũ mũseo. Kĩmweli Eĩ na syana 119. Kĩmweli eĩ na nzũkũlũ 106. Na twauma nzũkũlũ twendaa kyaũ? 54. Na ĩla syana esũkũũe mekwina, maina wathi ũkwasya ngũmbaũ ya mũĩkĩĩo. Na ĩla mendee na kũthyũũka, neew'a veva ngũsĩ yambĩa, "Ĩno nĩ ngũmbaũ." Bwana Yesu asifiwe. Lakini nĩ mavinda mana ata twendete ũthika ngũmbaũ? Ũmũnthĩ twoka ũthika ngũmbaũ. Na twatw'a ũthika ngũmbaũ, ataĩwe Yesũ. Myakanĩ ĩla nĩnatavanie, nĩnthikĩte ngũmbaũ ta Kĩmweli. Na nĩnĩthikĩte andũ ma mĩthemba yĩ ivathũkany'o. O na myei ĩlĩ mĩthelu nĩnendie ũthika mũndũũme njamaa mbene. Haleluya! Ĩla nendie ũthika mũndũũme na nĩneew'a nĩwe Reverend tatw'a ũthikana. Ndũkajali kĩla kĩkwĩthĩa kyendee. Bwana Yesu asifiwe. Na neekũlya makũlyo maingĩ, lakini mũminũkĩlyo nesa kwĩthĩa mũla twathika, twathika kĩng'ei sugu. Twataviw'e tweewa okimiwe nĩ ngalĩ. Na nekala nĩsĩ akimĩtwe nĩ ngalĩ, pastor wakwa esĩ akimĩtwe nĩ ngalĩ. Lakini anakũniwe kĩsasi mayũya kũya Ilovi. Haleluya. Na neewa wona twĩthikana ndũkaye, nũndũ nĩmũtonya kĩla mwĩthikana kũkoka volisi. Lakini twĩmina ũthikanu, nĩnoona ngalĩ ya CID yongama. Na mooka makũlyo mokũlyo manini, na moosa andũ avũthũ, na nesoma na ala moosiwe, mayesa kũsyoka ĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na ngũmbaũ nĩnamĩthika. Lakini ĩsu nĩ ngũmbaũ ya ũthũku, lakini ũmũnthĩ tũthika ngũmbaũ, ngũmbaũ yokĩlya mũsyĩ, ngũmbaũ yatia andũ, ngũmbaũ yeka maũndũ maseo. We ĩla wĩtw'a ũthikwa ũkathikwa ta kyaũ? No wĩthĩe wĩ ngũmbaũ, ngũmbaũ nĩ sya mĩthemba mingĩ. Ve ngũmbaũ ya kwanĩka, na ve ngũmbaũ ya kũng'ea myatũ. We ũkathikwa ta ngũmbaũ ya kyaũ? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya mũnene na ndũkamũtine. Mũsisye. Na kwa vaasa ũmũkũlye we ũkathikwa ta ngũmbaũ ya kyaũ? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twĩ Ngai nĩ mũvea. Family ya Kĩmweli, Bwana Richard na family, poleni. Nĩmwatiwa nĩ ĩthe wenyu. Nĩnĩsĩ kũtiwa ũndũ kũsamaa. Mwei wa katano mwaka ũũ nathelile, ĩla korona yeethĩtwe ĩ mbyũ vyũ, nĩw'o natiiwe nĩ ĩthe wakwa. Na nĩnĩsĩ kũtiwa nĩ kyaũ, na nĩnĩsĩ kũtiwa ũndũ kũsamaa. Osei pole, pole syakwa ta mũthũkũmi wa Ngai, pole sya athũkũmi ma Ngai, na pole sya ũmbano ũũ w'onthe ũla ũkie vandũnĩ vaa. Nthũkũlũ ĩkĩi ũmau nĩwathũmũa, na ũmau nĩwatethya wĩa ũla aĩ atethya, na ũmau athi ta ngũmbaũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndeto sya Ngai, ndienda kũkua ĩvinda ĩngĩ. Ĩvukunĩ ya Savuli ya 89 na mũthya wa 48, ndeto ya Ngai ĩasya, ĩkũlya, mũndũ nũũ ũla ũkekala thayũ na ndakona kĩkw'ũ? Savuli ya 89 mũthya wa 48. Mũndũ nĩ wĩva ũla ũkekala thayũ na ndakona kĩkw'ũ? Na Mbivilia yasya ĩvukunĩ ya Yovu, kĩlungu kya 14, mũthya wa mbee mũvaka wa katano, kana mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka nĩ wa mĩthenya mĩvũthũ, na nĩwumĩlaa ta ĩlaa. Ĩla mbua yaua nĩkumĩlaa syĩndũ nzeo, nĩwumĩlaa ta nyeki ya vuvĩ na kũtilwa. Na Mbivilia ĩkũlya, nĩkĩ wĩmũsalukĩlya metho maku ũla ũilyĩ ũu? Mbivilia ĩendeea na kwasya, mũndũ ũsu ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka, mĩthenya yake ĩ mokonĩ ma Yeova, na mĩthenya yake nĩ mĩtw'e, na nĩwiĩwe mũvaka ũla ũtamba kũkĩla. Bwana Yesu asifiwe. Kũu Savu, Ndeviti akũlilye mũndũ nĩ wĩva ũla ũkekala thayũ na ndakona kĩkw'ũ. Ndeto sya Ngai ĩvukunĩ ya Yovu na ĩyasya mũndũ ũsu ũsyaĩtwe nĩ mũndũ mũka aumĩlaa ta ĩlaa, aumĩlaa ta nyeki ya vuvĩ, na ĩtina wa ĩvinda ndevo. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nũndũ mĩthenya yake ndĩthĩawa mokonĩ make, maisha yake hayamo mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe mwana wa Ngai. Yaani mĩthenya yake ndĩ mokonĩ make, matukũ ma kwĩkala mai mokonĩ make, me mokonĩ ma Mũmbi, ũla wamũmbie. Haleluya! Lakini mali yo, angĩ nĩmonaa ta mekalaa thayũ nũndũ wa kĩsomo. Ĩndĩ nĩenda kwasya, Mbivilia yaĩtye kana mĩthenya yitũ ĩ mokonĩ ma Yeova, na twĩkalaa thayũ kwendanĩ kwa Yeova. Na Mbivilia yasya mũthĩa wa katano, Mbivilia yasya kana mĩvaka yitũ nĩtw'ĩtwe yĩla tũtamba kũkĩla. Mwana-a-asa nũvikie mũvakanĩ wake, Kĩmweli nũvikie mũvakanĩ wake, ũla ũyatamba kũkĩla. Ũnĩ ngavika mũvakanĩ wakwa, ũla ndamba kũkĩla. Ĩsu twaĩ kyathĩnĩ na Mr. Kasinevaya, twaumaasya mwalimũ, head teacher, nũnavikie mũvakanĩ wake, ũla ũteyamba kũkĩla. Na nũndũ mĩthenya yake ndĩnaĩ mokonĩ make, o na kau anaĩ sivitalĩ ya ĩũlũ, o na kau anaitawa na ataalamu ma mĩthemba mingĩ, lakini ĩla ĩvinda ĩnavikie, na ũnavika mũvakanĩ wake ũtamba kũkĩla, mwana-a-asa ũnathũmũa. Ĩsu twathi twamumaasya. Lakini akĩvika vu wayanĩ, ĩndĩ avika mũvakanĩ wake ũteyamba kũkĩla. Mũtumĩa witũ nũvikie mũvakanĩ wake. Eka nĩũtavye mũtumĩa ũũ, mũthenya ũla wavutĩwa ĩkũtha, e na mwanake Richard, nyie naĩ namo, na tweea ngewa, na mũtumĩa andavya ndeto wandavisye, Richard ongamĩte vau, na maĩ na tũmwana twĩlĩ. Haleluya! Na ĩtina wa mĩthenya ũmwe wa kelĩ, Richard angũnĩa simũ ambĩa, "Mzee nĩwatũtia," nũndũ mzee nũnavikie mũvakanĩ wake. Nĩenda kũũtavya nĩkwĩe, wĩ ĩũlũ wa nthĩ ũkĩkala thayũ ũũ, ũkĩka maũndũ ala wĩkaa, ĩkala wĩsĩ kana thayũ ũla wĩ naw'o ti waku, thayũ ũsu wĩ mwene. Haleluya! Pigia huyo Yesu makofi. Thayũ ũsu ĩkala wĩsĩ wĩ mwene, na mwene wa thayũ ũsu ti ĩla ng'ombe yenzĩiwe vaya mũvĩanĩ. Mwene thayũ ũsu ti ĩla mbĩngũ wĩkalaa wĩkĩte kĩndũnũ. Mbĩngũ ĩsu ndĩkũtethasya na ũndũ. Mwene thayũ ũsu, yĩla ĩvinda yĩvika, o na syĩndũ syaku waumisye ngũnĩ itikakũtethya. Haleluya! Nĩwĩsĩ andũ amwe monaa ta mekalaa thayũ nĩkwĩthĩwa nĩmendie ngũnĩ na maũka. Mwajiri nĩ kyaũ? Nĩwĩsĩ andũ angĩ nĩasie kwĩthĩa nĩ funny mũno. Yaani, mũndũ enda kũkĩla kyoko. Na mama mumĩasya maũndũ maitũ. Ngai namũathime. Na imwĩka nesa. Maũndũ ala mwonea mĩsyĩ ati mũtwaĩte mũiweta. Wenda ona kĩveti no atwaiwe mũsyĩ. Na ũkĩw'a wewa mũsyĩ ũũ, ndumaala wa ũtukũ mũndũ atengwa. No kwĩthĩa ũndũ wona eĩtu maku matatwaawa, na matwawa mataasasw'a, na matwawa masyokaa, na matwawa eĩtu maku no mavũawa, o kwĩthĩa kĩla kĩthikũ, kĩla kĩthembeo kĩ vau, kĩla kĩtumaa kũtu kumaala kũtengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ũkĩw'a mũsyĩ ũũ ndwĩsawa kĩvoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndeto sya Ngai ila Ngai ũnengie nĩ nene. Ona ti isu. Isu syaeka ũkĩla ngũtavye. Lakini nendaa kwĩa ndwĩkalaa thayũ nũndũ wa ĩla ĩvingo ĩ mũvĩanĩ. Ndwĩkalaa thayũ nũndũ wa ĩla ngũkũ ĩkomaa vala vandũ. Nĩwĩsĩ ngũkũ ingĩ wonaa syĩkoma mĩsyĩ mĩtĩnĩ itikomaa mana, ikomaa na itumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndwĩkalaa thayũ nũndũ wa syĩndũ isu, wĩkalaa thayũ kwendanĩ kwa Mwĩai. Na ĩla wĩvika mũvakanĩ waku, ũkathi. Ndeto sya Ngai ila Ngai ngwenda ũneena kyathĩnĩ kĩĩ kya kumaasya mũtumĩa witũ, ũla twaĩle ũmumaasya na ndaĩa nene. Ndeto ya Ngai yaasya kana Ngai amũmba Adamu, na amwia mũũndanĩ wa Eden. Na Mbivilia yaasya kana Ngai oona Adamu ate mwĩanĩe. Na Mbivilia yaasya na Ngai asya, "Nĩngũmũmbĩa mũtetheesya ũmwaĩle." Na Ngai oombĩa Adamu mũka wetawa Eva, na amaia mũũndanĩ wa Eden, na manengwa mĩao, meewa mĩtĩ yonthe mũũndanĩ nĩmũtonya kũya, ĩndĩ mũtĩ ũũ wĩ katĩkatĩ wa mũũnda, mũtĩ wa thayũ, wa kũmanyĩthany'a ũseo na ũthũku mũikaaye. Bwana Yesu asifiwe. Na meewa mũthenya ũla mũkaya mũtĩ ũũ nĩw'o mũkakw'a. Mbivilia yaasya, ĩndĩ nũndũ nzoka yaĩ nzeleke mbee wa nyamũ syonthe ĩũlũ wa ũthyũ wa nthĩ. Vaa sua ĩkyũa ta saa 9, amwĩta Adamu, "Wĩva we?" Amwĩa, "Nĩnĩsembie na neevitha nũndũ nĩ mũthei." Amũkũlya, "Nũũ ũla ũkwĩie wĩ mũthei? Ko ũĩe wa mũtĩ ũla nakwĩa ĩngĩ kwĩa ndũkaye waw'o?" Amwĩa, "Ũla mũndũ mũka wanengie, nĩwonengie." Bwana Yesu asifiwe. Na kuma mũthenya ũsu, katĩkatĩ wa mũndũ na Ngai, kwaĩ thĩna, kwaĩ ĩtw'ĩku. Ndeto sya Ngai ĩvukunĩ ya Yoana, kĩlungu kya 3 na mũthya wa 16, nĩw'o ngwenda kũsoma. Yoana 3, mũthya wa 16. Ndeto ya Ngai yasya, nũndũ Ngai nĩwendete nthĩ, nĩwanenganie Mwana wake ũmwe, nĩ kana ũla ũmwĩtĩkĩlaa ũ Mwana ndakae, ĩndĩ ethĩwe na thayũ ũtathela. Nũndũ Ngai ndaamũtũma Mwana wake kũũ nthĩ asilĩle nthĩ, ĩndĩ nĩ kana nthĩ ĩtangĩĩwe nĩwe. Ũla ũmwĩtĩkĩlaa ti mũsilĩle, ĩndĩ ũla ũteũmwĩtĩkĩla nĩ mũsilĩle o na yu, nũndũ ndanetĩkĩla syĩtwa ya Mwana wa Ngai ũla wasyaiwe e weka. Na ũũ nĩw'o ũsilĩlo, nũndũ kyeni nĩ kyũku kĩkalika kũũ nthĩ, na andũ nĩmendie kĩvindu kũte kyeni, nũndũ mawĩa moo maĩ mathũku. Nũndũ kĩla mũndũ wĩkaa naĩ amenaa kyeni, na ndokaa kyeninĩ, mawĩa make maikakany'e. Ĩndĩ ũla wĩkaa w'o okaa kyeninĩ, mawĩa make monany'e kana mekĩtwe nthĩnĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ĩla mũndũ wekalile wakwa, Mbivilia yasya, nũndũ Ngai nĩwendete nthĩ, anengane Mwana wake ũmwe, nĩ kana ũla ũmwĩtĩkĩlaa ũ Mwana ndakatonye kwa mũlango ũmũnthĩ na kanzikũ wĩũmavw'anany'e. Ĩĩ, Ngai wĩthiana na. We no ũvw'anany'e. Kanzikũ nĩ, mũlango nĩ developed. We no ũvw'anany'e iveti sya mũlango na iveti sya kanzikũ. Ĩkae. We no ũvw'anany'e atumĩa me ĩkũtha na atumĩa ma mũlango. Ĩkae. We no ũvw'anany'e andũ ma mũlango na asũĩ. Aye. Atewe Yesu. Amen. Na Mbivilia yasya, na nũndũ Ngai nĩwendete nthĩ, anengane Mwana wake ũmwe, nĩ kana ũla ũmwĩtĩkĩlaa ũ Mwana ndakatonye kwa. Yes. Lakini andũ me ĩkũtha masya kavaa kwa. Andũ ma kanzikũ masya kavaa kwa. Andũ ma asũĩ masya kavaa kwa. Yes. Ĩndĩ andũ ma mũlango masya nĩtwosa Yesũ ũsu. Hallelujah. Na Mbivilia yaasya andũ ala mamwosete Yesũ mailyĩ mĩtĩ ĩvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ. Hallelujah. Ĩla ĩsyaa ũsyao wayo ĩvinda yaw'o. Oh. Ĩtu yaw'o nĩvovaa. Wonderful. Ũla wonie ĩtu ya mũlango ĩvovete nũ? Hakuna. Ona asomethya kana. Weka sexy. Ona mũlango ũla nũkũvowasya. Aye, ndetĩkĩla. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mbivilia yasya ala mamwosete Yesũ mailyĩ mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ, ila isyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o, na ĩtu yaw'o ĩtivovaa. Mbivilia yasya Yesũ, Ngai ndaanengane Mwana wake kũũ nthĩ nĩ kana asilĩle nthĩ, ĩndĩ nĩ kana ĩ nthĩ ĩtangĩĩwe nĩwe. Yesũ ndaaũka kũsilĩla nthĩ. Hallelujah. Ũtangĩĩo ti ũsilĩlo. Yes. Ũtangĩĩo nĩ kwona thayũ ũtathela. Yes. Hallelujah. Amen. Na Mbivilia yasya na asu ala mamũleete Yesũ o na yu nasilĩle. Yes. Ala maleete Yesũ o na yu nasilĩle. Yes. Na ndũthi weka sivũnĩ. Ũsisya kwa mũndũ ũla ũleete Yesũ. Sisya kũ kanzikũ, mĩsyĩ ĩla yaleile Yesũ. Sisya ndũũ ila syaleile Yesũ. Sisya kĩveti kyaleile Yesũ. Kĩendete sokonĩ kĩkwata ĩndĩ kĩnũkĩte. Pigia huyo Yesu makofi. Haleluya. Yaani nenda ũsisya anake ala maleete Yesũ. Nenda ũmasisye. Nĩnaendie kasoko kamwe. Anake maleile Yesũ. Yaani mayamũke kyoko. Andũ ala menduka kasoko kuma ituta maamũkĩwaa na andũ. Anake mokaa maituta nĩ kana mamina ũtuta. Bwana Yesu asifiwe. Mamina ũtuta, aĩ manengwa mbau, mbau, mbau ya ũthooa kaindo ka mũkũka. Bwana Yesu asifiwe. Mbivilia ati ona ala maleete Yesũ, ona yu wamasisya nasilĩle. Mĩsyĩ ĩla ĩleete Yesũ. Yes. Ona wamĩsisya oyu nĩ mĩsilĩle. Yes. Nũndũ mĩsyĩ ĩla ĩleete Yesũ, Ngai ena kaũ nayo. Mwana-a-asa waleile Yesũ. Nĩenda kũkwĩa kana Ngai ena kaũ naku. Mũtumĩa waleile Yesũ. Nĩenda ũkwĩa Ngai ena kaũ naku. Na nũtonya kwĩthĩa wĩ kaũnĩ, na ndwĩsĩ kana wĩ kaũnĩ. We nũkũlasya andũ ũndũ ũendee. Kana wĩthi wĩkũlya andũ ĩndĩ mwana nende. Bwana Yesu asifiwe. Hata we Yesu. Mwĩĩtu ũleete Yesũ. Mwĩĩtu ũleete Yesũ. Mbivilia yasya Ngai no mũsilĩle. Yaani maũndũ ala ũkwĩka, we waleile Yesũ. Maũndũ ala Mbivilia yasya, wĩ mũsilĩle. Na maũndũ ala ũkwĩka maikwonany'a kyeni, monany'a ũsilĩlo. Bwana Yesu asifiwe. Hata we mwana wa Ngai. Haleluya. Na Mbivilia yĩendeea na kwasya. Nenda kũthi kũmina. Mbivilia yĩendeea na kwasya, nenda soma mũthya wa 17 na 18. Mbivilia yĩendeea na kwasya, ũla ũmwĩtĩkĩlaa ti mũsilĩle, ĩndĩ ũla ũte ũmwĩtĩkĩla nĩ mũsilĩle o na yu, nũndũ ndanetĩkĩla syĩtwa ya Mwana wa Ngai ũla wasyaiwe weka. Nũndũ ũũ nĩ w'o ũsilĩlo, nũndũ kyeni nĩkyũku kũũ nthĩ, nĩkyũku kĩkalika kũũ nthĩ, na andũ nĩmendie kĩvindu kũte kyeni, nũndũ mawĩa moo maĩ mathũku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbivilia yasya kyeni nĩ kyũku. Ũtangĩĩo nĩ mũku. Ũtangĩĩo nĩ mũku. Vai vandũ votatavanĩtw'e. Wathi kĩla kona ya Kanziku wona ũtavanĩtw'e. Wathi kĩla kasoko ũtavoo nũtavanĩtw'e. Wathi kĩla ndũa ĩna athũkũmi ma Ngai, ũvoo nũtavanĩtw'e. Kyeni nĩ kyũku. Ĩndĩ andũ nĩmaleile kyeni na menda kĩvindu, nũndũ mawĩa moo nĩ mathũku, nũndũ maũndũ ala mekwĩka nĩ mathũku, maikwenda kũka kyeninĩ. Nĩenda kũkwĩa, ũka kyeninĩ wose Yesũ. Bwana Yesu asifiwe. Nũndũ kyeni nĩkyo kwĩkalĩka kũũ nthĩ, lakini andũ nĩmaleile kyeni, na andũ menda kwĩka maũndũ ma kĩvindu, nũndũ mawĩa moo nĩ mathũku. Nenda kũkũlya ĩkũlyo, nĩvyũmina. Ũleelaa Yesũ kĩ? We ũleelaa Yesũ kĩ? Ũleelaa Yesũ kĩ? Ũleelaa Yesũ kĩthikũ kĩvu mũsyĩ? Athũkũmi ma Ngai tya mete makumĩsye kĩthikũ kyu. Ũleelaa Yesũ kĩ? Yesũ wĩthĩa mũleelaa kĩ? Wĩthĩa mwaemanwa vandũ na Yesũ? Wĩthĩa mwĩ vandũ mwakolany'a na Yesũ? Ũleelaa Yesũ kĩ? Na mwini ũmwe wa pambio wa tene ainie asya, sisya ala me na Yesũ, ũndũ syaa syana syoo syũsũsya maonu vate ng'ondu ya mũndũ. Nenda ũsisya andũ ala me na Yesũ, na nĩwe ũkwona andũ ala me ya Yesũ ala atangĩĩe, nũndũ Mbivilia yasya, mailyĩ mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ, ila isyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o, yĩla mambĩĩa kũkĩlw'a nĩ Ngai, yĩla maandĩko mambĩĩa kwĩanĩa, andũ mayasya nĩ majini. Andũ mayasya nĩ majini. Ndeto ya Ngai ĩkyeanĩa, nũndũ we wĩ wa kĩvindu, na wonaa kĩvindunĩ, na ũilyĩ o kĩvindu, na mũnene waku nĩ Satani. Ũsũanĩaa o maũndũ ma kwa Satani. Haleluya! Andũ matangĩĩwa mayũkĩlaw'a nĩ Yesũ. Andũ matangĩĩwa mayĩkawa nesa nĩ Yesũ. Andũ matangĩĩwa mayaathimawa nĩ Yesũ. Andũ matangĩĩwa mayaandĩkawa nĩ Yesũ. Andũ matangĩĩwa mainengawa malĩ nĩ Yesũ. Andũ matangĩĩwa mainengawa kyendi nĩ Yesũ. Wĩleela Yesũ ũkĩ ũsovetwe. Ũleela Yesũ ũkĩ. Ũleela kĩ? Ũleela Yesũ kĩ? Yesũ ũmũleela kĩ? Yesũ Mbivilia kwasya okelasya ngya kuma kĩtomotomonĩ kesa na asumbĩ. Yesũ ũkwasya ndũkakĩe na ndũkateve. Ngeethĩwa vamwe naku, ngakũvonokya na ngakũsindanĩa. Nĩwe wokitie makaũ ma mĩvaka ya mĩũnda. Nĩwe wokitie na aka mwana maku. Thĩna waĩ mũsyĩ kwaku waingĩvie nũndũ ndwaleile Yesũ ũla waw'o. Nĩwĩsĩ andũ nethĩe mena Yesũ, lakini ti Yesũ ũla waw'o. Yu mũkũlĩkwa nyie nĩ mwĩtĩkĩli, nĩ mũthaithaa vana, na pastor wakwa etawa Ngania, na nĩ mũtumĩa wa nzama. Na Mbivilia nĩyasya kana Ngai asyasya ngoonĩ, na syasya ũndũ mũndũ ũsyasya. Ngai asisya vu ngoonĩ yaku, nĩwonaa Yesũ. Ũnũsua ndwatwani. Wĩna Yesũ ũkathi ũkwa ũkwa wene. Wĩna Yesũ. We wĩna Yesũ walea kuwĩa inyia mwĩmeo. Wasya wĩ mũtangĩĩe. Ũu nĩ inyia mwĩmeo wavalũkanĩlye na masilia. Nũndũ wĩ inyia mwĩmeo wavalũkanĩlye na masilia. Nũĩ inyia mwĩmeo. Na Jumapili yavika, kwĩa kanisa, ũkokĩla syetu watheesya, ũkokĩlya ũkatheesya. Nayo Mbivilia yasya, nĩwe ũla ũvũthasya ĩthe kana nyinyia. Nĩndũ. Iveti itinengwa lĩu ĩla mwĩ atangĩĩe. Iveti itinengwa lĩu na atumĩa moo ĩla twĩ atangĩĩe. Ũtangĩĩtwe ata? Nĩ inyia mwĩmeo nũyũya. Ũtangĩĩtwe ata? Na Mbivilia yasya, na inyuĩ iveti ĩnyivĩsye aũme menyu. Tondũ kanisa ũmwĩnyivĩasya kĩlĩ. Wĩtĩkĩla ũtembea na mwĩmeo, nyie nũngyenda kĩveti kĩĩ kyakwa. Nĩkĩkuĩte. Lakini ve iveti, amama atangĩĩe, matamba ũthi na mũũme. Namba kwĩtĩkĩla kwonany'a mũũme. Nokesa kwona mũũme wona mwa syana syĩ mbungo. Mwana akũkwĩla mwĩmeo ũmwa. Na mwa syana andũ makyea ngewa nzeo. Ĩla kũmini vai ngewa nzeo mweya. Na mũkũnĩe Yesũ makovi. Na ndomini au. Ũtangĩĩo. Ũtangĩĩo nĩwonekaa na metho. Ũtangĩĩo una ishara zake. Yaani ũtangĩĩo wĩ mawonany'o. Ĩla tũkwasya twĩ atangĩĩe, kuna ishara zinaonekana. Ishara zinaonekana. Ũtangĩĩo ti ndeto. Ona ũtavany'a ti kũũngama kĩng'ang'anĩ na kũtavany'a. Mbivilia yasya nĩ meko. Meko maku nĩmekwosana na ũtangĩĩo. Meko makwa nĩmekwosana na ũtangĩĩo na ũtavany'a. Mbivilia yasya, ĩvukunĩ ya Asumbĩ wa Kelĩ kĩlungu kya 7, mũthĩa wa 14, mũkoya na kũlaalaa na kũtoesya Mbaali ũvani, na wakyumwa mũyũka na kũũngama nyũmbanĩ yakwa na kwasya twĩ avonoku, akasya, sisyai nyie Yeova nĩnonete. Yaani tũkoya na twĩlaalaa na tũkĩthi kwa awe na tũkiya majini na twĩtũswa na twĩtũany'a na wakyumwa tũyũka nyũmbanĩ ya Ngai na kũkĩlya moko na kwasya twĩ atangĩĩe. Yeova easya, nĩnonete ũu. Kĩu wendeesye, Ngai nĩwene. Kĩu wendeesye, kĩkwĩw'ĩthya Ngai mũyo. Kĩu twendeesye, kĩna woo kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mbivilia yasya ĩndĩ onthe ala mamwosie Yesũ amanenge ũkũmũ wa kwĩtwa syana sya Ngai, na nĩw'o twĩ syana sya Ngai. Lakini ethĩwa nĩtwĩkaa kwenda kwa Ngai, na nĩtwendeeasya Ngai ũsu. Bwana Yesu asifiwe. Ana-a-asa na eĩtu-a-asa, nĩmũthokye kwa Yesũ ũsu, nĩmũthokye ũtangĩĩonĩ, twĩmwĩtĩkĩle Yesũ, tũtangĩĩwei, na tũkĩkala ũndũ Yesũ ũkwasya twĩkale, na tũkĩkala ũndũ Mbivilia ĩkwasya twĩkale. Yesũ nĩwũkĩte kwĩsĩa kanisa, easya ĩvukunĩ ya Yoana wa mbee, kĩlungu kya 3 na mũthĩa wa 3, kana ũla wĩna wĩkwatyo ũũ wa kũthi vala vandũ Mwĩai Yesũ watũseũvĩsye, nĩwĩtheasya mwene, tondũ we ũla watwĩtie nake nĩ mũtheu. Asu nĩ maandĩko. Na asu ti ma mwana wa mũndũ. Asu ti ma. Easya ũla wĩna wĩkwatyo wa ũthi vala vandũ Yesũ wendie ũtũseũvĩsye. Ũndũ ũmwe nũtangĩĩawa. Ũndũ ũmwe nũtangĩĩawa. We wĩ mũtangĩĩe. Na atangĩĩwa nĩũngamaa ũtheunĩ, nũndũ ũla watwĩtie nĩ mũtheu. Na vandũ vala wendie ũtũseũvĩsya ve wĩkalo wakwa na waku. Lakini Mbivilia yasya nĩvo vakalika ala atheu ngoo. We nũwĩw'a ndwavalika. Na nĩ kyaũ kĩla kĩtuma ũtalika? Nĩkwĩthĩa ndwaatangĩĩwa? Nĩkwĩthĩa nĩwaleile Yesũ? Kana nĩwatangĩĩiwe na wasyoka ĩtina? Kana nĩwatangĩĩiwe na wa kanisanĩ, lakini maũndũ ala mekwĩkwa na andũ ma nthĩ no mokwĩka ala mawetwa? Tangĩĩwa, ũngama ũtheunĩ, theethesye, na ũkĩthaitha Ngai, na ũkyũngama ũtheunĩ wa Ngai. Mũthũkũmi wa Ngai Reverend Kyambi, ũkovoye. Na neta Kyambi na kĩtumi. Pigieni Yesu makofi. Kyambi na kĩtumi okĩte. Reverend nĩ mũnana wa tũthũkũmaa ministry ĩmwe, tũma ndĩni ĩmwe. Nĩ mwalimũ wakwa ũmbundĩtye Mbivilia, Na kyambĩ vaa nĩvo ndũanĩ kwake. Kũnenda mũthũkũmi ũũ wa Ngai umĩte ndũanĩ ĩno, nĩ kana akavoye ndũa ĩno. Ala matatangĩĩtwe mamwose Yesũ, meke kũlea Yesũ, mekalw'e mĩtĩ ĩvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ. Ĩndĩ Mbivilia ĩasya, ala maleete Yesũ mailyĩ wewa ũũlũkĩtw'e nĩ ũkũngi. Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũkwona maia mũkũka ĩtau na ĩtau, nũndũ nĩ wewa ũũlũkĩtw'e nĩ ũkũngi. Kĩĩ nĩkyo ũkwona maivanga program. Ũũ ndwĩtyo, ũũ nĩ wa saa 3, ũũ nĩ wa saa 8, na ũũ nĩ wa saa 3 sya ũtukũ. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ngĩmina ve kĩndũ kĩkwĩsawa mbũla. Inyw'ĩ amama, ala mwĩ na aũme mathũkũmaa town, ve vanesio nĩ ngovuanio. Nĩneethĩie ĩla aũme asu me town, kũu kwĩ andũ angĩ mwĩkalaa namo, mokũnaa booster. Washindwe katika jina la Yesu. Yaani mũũme ũsu endie kũmanthĩa ang'ang'anĩte ũng'ang'ana kũya ũkĩlya leli. Nĩwe ũkũthĩna kũya, container ĩkavĩthaa vaa akavukĩa. Wa Mwĩai. Naku ngoonĩ kwaku ũyĩkũlya, woleelaa Yesũ kyaũ? Nũndũ wa kwĩthĩwa Mbivilia yatwĩa, Mwana wa Ngai ndaaũka kũsilĩla ĩ nthĩ, ĩndĩ ĩ nthĩ ĩtangĩĩwe nĩwe. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndikũũsilĩla nũndũ wa kwĩthĩwa Yesũ ndekũũsilĩla. Yesũ enda we ũtangĩĩwe. Yesũ enda we ngoo yaku yalyũke. Kĩla kĩtumaa wĩmũlea Yesũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ no ũkĩlĩe na ũkamwota Yesũ. Kĩla kĩtumaa ũtaendany'a na Yesũ no ũkĩlĩe ũmũnthĩ na ũkambĩa kũthi na Yesũ. Ndeto sya Ngai syasya atĩ, Mwana wa Ngai ookie kũmantha na kũtangĩĩa kĩla kyaĩte, na kĩla kyaie ti mbũi na ti ng'ombe, nĩwe. Nũndũ wa kwĩthĩwa wũmbĩtwe na kĩtutya kya Mwĩai. Ndeto yaku ĩketa ũsyao nthĩnĩ wa ũsumbĩ waku. Nĩnathi kwananga mavinya onthe ma kĩvindu ala masiĩĩaa ndeto yaku. Nĩnathi kwananga maimũ onthe ala masiĩĩaa ndeto yaku, ame Mwĩai. Nĩnathi ũmakwata ũkombo syĩtwanĩ wa Yesũ Klĩsto. O na ititi syonthe ila isiĩĩaa kyeni kya ndeto yaku, Mwĩai, nĩnathi ũsyananga syĩtwanĩ wa Yesũ Klĩsto. Mavinya ma kĩvindu, ma ũoi na ũwe, nĩnathi ũmakwata ũkombo syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Veva Mũtheu wa Ngai, thyũngũlũsye kĩla ngoo. Nĩndayũthesya kĩwanda kĩĩ kĩthya kĩ kĩtheu kwondũ wa kwosa syama kuma kwaku, nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ Ngai wa syama, ũla wĩkaa syama nthĩnĩ wa mathayũ ma andũ maku. Mwĩai, nĩtũtaĩa na nĩtũkatha. Twĩ mbee waku. Tũi na kĩtumi o na kĩmwe kya kũũlea. Ĩndĩ, Mwĩai, wokie twĩthwe na thayũ, na ĩngĩ twĩthwe naw'o tene. Mathayũ ma andũ maku ameva ala mate na thayũ, Mwĩai, na metĩsya matei kwaku. Veva Mũtheu akasilĩle ngoo syoo na yaalyũla, nĩ kana maũmanye kwondũ mataĩwe syĩtwa yaku. Twĩ mbee wa Ngai witũ, Mũtangĩĩi, wĩasya kuma ũmũnthĩ nĩngwenda kũalyũka. Nĩngwenda kũnenga Yesũ thayũ wakwa. Ũkĩlya kw'oko kwaku vala wĩ, nĩvoye naku syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Asante, ũkĩlya vyũ. Wĩasya ũmũnthĩ nenda kũalyũka. Nenda kũtangĩĩwa. Na ũkĩlya ũu waku vyũ, nenda kũvoya naku. Nũndũ wa kwĩthĩwa Mbivilia yasya atĩĩ, Ngai ndakakwĩkya nda nongi akaũnenge thayũ. Ũkĩlya kwaku nenda kũvoya naku. Asante. Endeea na kũkĩlya. Endeea na kũkĩlya. Ndũkakĩe mũndũ. Mũndũ ndesa kũũtethya. Yesũ nowe ũtonya kũũtethya. Easya nookie nĩ kana mwĩthwe na thayũ. Na ĩngĩ mwĩthwa naw'o tene na tene. Thayũ wĩ vo nthĩnĩ wa Yesũ. Ũkĩlya kw'oko kwaku syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Na Mwĩai ũtangĩĩa. Mwĩai nakũathime. Mwĩai athime ngoo yaku. Mwĩai athime ndũa ĩno. Nĩenda kũvoya. Nenda ũo wa nginya kũkũvu ngoonĩ kwaku, ũvoye mboya ĩtina wakwa. Asya ta ũũ, Mwĩai Yesũ, nĩnooka kwaku. Nyie nĩ mwene naĩ. Yu ndekee naĩ syakwa, na wĩndangĩĩa. Kuma ũmũnthĩ, nĩnatw'ĩka kana kaku. Syĩtwanĩ ya Yesũ, nĩnavoya na kũĩkĩĩa. Amen. Baba, katika jina la Yesu, unasema wajao kwako hutawatupa nje kamwe. Ninawaombea wote ambao wamekuwa na uamuzi huu ndani ya mioyo yao. Bwana, ukawabariki. Ninaharibu kĩla ĩno, kĩla kyaĩ kya Mwĩai ithyĩ ũkatwĩanĩsye, kĩla twanangie Mwĩai ithyĩ atũvetangĩe. Syumo syonthe sya kĩla mũthemba, ona mathembo onthe ma kĩla mũthemba, ala methĩaa mandũe vaa, Ngai wa ĩtunĩ ndũanĩ ĩĩ nĩtwamananga syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kĩla kĩthembeo kethĩaa kyokĩlilw'e kya mũtete kya syĩtwa yaku nĩtwakyananga syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kĩla mavinya onthe ma ũwe maumw'e kũndũ kũngĩ na moko vandũ kũu, nĩtwamananga syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩai, yũkataĩwe, yũkakumw'e, yũkakathwe, nũndũ wa kwĩtha wĩ Ngai wĩkaa maũndũ manene na wĩkaa maũndũ mate mosonokya. Ngai wakwa, maũndũ ala matiala mbee witũ, ala tũũthi kwĩka oyu, ithyĩ atũtongoesye, ithyĩ atũnenge ũkĩlyo waku. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya vamwe na kũĩkĩĩa. Amen. Amen. Kũkwatĩĩsya kĩthaitho kana nĩ saa wa kumya ũthembi, vala ngwenda tũnengwe ikavũ syĩ kĩvathũkany'o. Ndikwenda ũthi vaasa, nenda vala wĩ, wĩthĩa na step o ĩmwe umye nzembo yaku. Kĩkavũ kĩmwe nĩkĩnenganwe vaa ĩemanĩ ya Mwende Kanyangi. Kĩkavũ kĩngĩ kĩnenganwe ngwatano ya mwana-a-asa kĩkolĩlĩkwa kiwe vandũ vaseo. Kĩkavũ kĩngĩ nĩkĩnenganwe vaa wendo wa kaki, namo manengelelwe kĩkavũ vu nĩ kana ĩsĩ ketha nĩmaumĩthya ũthembi woo, na ketha nĩvatonyeka no twĩyĩle kĩngĩ vano nĩ kana wĩsĩ kwĩthĩa twĩnĩthwa na ĩla kũlikangana nũndũ wa mathĩna ala mekw'o. Kĩngĩ, tafadhali, vaa mask yako vizuri. Kunĩka ĩnyũũ yaku na mũnuka waku, twĩsiane na ũwau wa kanywa. Si ngiũngũnĩ. Ngai amwathime mũno na imwongeleela kũmanya. Nake mwongeleela ya kwĩthwa na moyo sya kwina. Be blessed. Pastor, njoo uombe kwa ajili ya sadaka. Yesũ Klĩsto, twenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa ĩvinda ĩseo Ngai wetu nĩla tũnengie, nĩ kana Yeova Ngai wetu tũkatonya kwĩthwa vandũnĩ vana nũndũ wa mũsee witũ Kĩmani Ngai wetunĩ. Nĩ mũvea Ngai wetu nĩkwĩthĩwa na mĩvango mĩseo nĩ kwondũ wa mũseo Ngai wetunĩ. Nũndũ mwana wa Ngai ndwĩkaa mavĩtyo, na nĩnĩsĩ Ngai wetunĩ na mĩvango mĩseo nĩ kwondũ wa mũseo. Eka ũkeke nesa nthĩnĩ wa mũseo Ngai wetunĩ. Kw'okonĩ kwakwa Ngai wetunĩ, ve na ũthembi mũsumbĩ wa asumbĩ, ũla ũmwe na athũkũmi maku Ngai wetunĩ. Twenda kũnengane mokonĩ maku Ngai wetunĩ, nĩ kana mwana wa Ngai ũkatonya kũũthesya na kũũathima Ngai wetunĩ. Wĩthi ũtethye wĩa waku Ngai wetunĩ. Eka ũkatethye wathimĩte nĩwe na thaitũ nĩwe Ngai wetunĩ. Ona nĩtwathũkũma, twathiũka nthakame ya mwana waku Yesu Kristo, na twawathimĩthya mbee waku mũsumbĩ wa asumbĩ. Ngai wetu nĩtwanengwa na ala makumĩsya mũsumbĩ wa asumbĩ. Nawe Ngai wetu nũkatonya kũmaathima na kũmaamĩsya mĩvaka yoo Ngai wetunĩ. Nĩ kana Yeova Ngai wetu nĩmaendee na kũthũkũma na kwĩtethya mo ene Ngai wetunĩ. Nĩtwavoya mũsumbĩ wa asumbĩ na tũnengane kĩla ũmwe ũvikie andũnĩ vano. Nĩ kana Yeova Ngai wetu nũkatonya kũmaathima na kũmeka nesa. Nĩsĩ Yeova Ngai wetu nĩ na mĩvango mĩseo nĩ kwondũ itũ ithyonthe. Eka Yeova Ngai wetu ũkatũke nesa kĩla ũndũnĩ. Na Yeova Ngai wetu ĩtina wa kũmina kĩla ũndũ, kanguma na ngatho ikasyoke nĩkwĩtha nĩkwelĩte. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya na kũtũnga mũvea. Amen. Nĩtũendeesye program. Ĩĩ, nũndũ Beatrice ena mathĩna ma maaũ, ũkũsĩ wake nũsomwa nĩ mũsũkũũe Mawĩa. Ndinanengwa ripoti ya Kalumu. Beatrice Katuku Kimweli. Kimweli was and will remain to be my husband. He loved me and I loved him too. We had a good life together. He was my soulmate, my best friend, and my go-to person. I am grateful for each and every day we got to spend together. My husband has rested. However, his love for me and the caring husband I had is all I have. The memories will remain to be my comfort and consolation. May he dance with angels. Rest well, my husband. Kanĩtate kũneena na Kĩkamba. Nyie Beatrice Katuku wa Kĩmweli. Kĩmweli anaĩ na akethĩwa mũũme wakwa ĩvinda yonthe. Nũnambendete, nakwa nĩnamwendete. Tũneena maisha maseo. Anaĩ mũndũ ũla nathimĩwe nĩ Ngai, mũnyanyae wakwa, na mũndũ ũla ũnaĩ wa mbee ndonya kũthi kũla kwĩwe ĩla nĩ na thĩna. Nĩ na mũyo nũndũ wa maisha ala tũnekalile nake. Mũũme wakwa nĩwathũmũa na wendo na ũseo ũla anonanisye kwakwa nĩw'o nĩ naw'o. Maũndũ ala tũneekie ĩmwe nĩmo natiwa nĩ namo. Eka akekale na alaĩka ĩtunĩ. Amen. Thank you. Kwa Yesu. Mwĩ aseo na kyeva. Ĩĩ, nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩ Richard Siengo wa Kĩmweli. Nĩneena o ndeto nini. Nawe Ngai ayosa nguma. Yes. Dad tũnaĩ vata nake mũno vyũ. Na ngaweta nesa. Nĩnamũkuĩte ta ũmau, nũndũ tũnavũaa ngũĩ ta ũmau wakwa. Na ũla ũnatwonaa nĩwĩsĩ kĩu. Na ndinavũaa ngũĩ nake nĩ kwondũ wa mũvũthya, lakini nĩ kwondũ wa kwenjoy maisha. Yes. Twĩ nake. Yes. Nĩngũneena ndeto sya ũthasyo. Keka vanaĩ vaitũ nde vandũ thi. Ĩndĩ kwa niaba ya family na ngalĩko ya aũme, nũndũ tũũngamĩte aũme, na twanengwa mwanya mũndũ ũmwe aneene, tũikwenda ũtũle mĩao. Eke nasye Dad nĩtwamũlekya. Yes. Athi na mũuo. Yes. Nũnatwaĩie. Na tũendee kũewa nĩwe. Andũ ala mwene va, o na mwona mũndũ waana ata, vinya ũla wĩ naw'o ũmbĩtye kwĩ mũseo ũla wĩ vaa. Yes. Na vaa vai mũndũ wĩ kĩndũ kyake wĩmanzĩe keka mũseo ũũ wĩ vaa. Very true. Na ũla ũkwĩsa ũmũkengee syĩndũ syake vaa, ethĩa atũmĩa ũvũngũ na ti ũseo. Yeah. Dad no atũmanzĩie. Na nũnatwaĩie nesa, na tũnaĩ vata nake. Eka Mwĩai akamwĩe nesa. Maũndũ ala angĩ twĩsoneena. Sawa sawa. Ũndũ wa mbee nĩ mwĩma, nĩ mũseo, na nĩ mũtangĩĩe. Yesũ nĩ Ngai nthĩnĩ wa thayũ wakwa. Nĩmwĩkwatĩtye ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Yes. Ũndũ ũmwe nĩ kũtũngĩa yũmbano yĩĩ mũvea kuma ĩla Mwĩai ũnatũnengie yo, na tũnethĩwa tũmbanĩte vandũnĩ vano. Ũndũ ũmwe nĩthĩtwe na ũmĩĩsyo mũnene nĩ kwondũ wa kyathĩ kĩĩ kya ĩthe witũ. Nĩasya nĩ mũvea nĩ kwondũ wa ĩthe witũ. Nũtũtiie, na nyie ndina kyeva nake, nĩ kwondũ ĩvinda ĩla e nayo, kwondũ wa myaka ĩla e nayo, na nĩnatwaiwe vakuvĩ, ndyethĩwa nĩ vaasa nake, na ĩvinda yĩngĩ nũnookaa vala nĩthĩawa, na nyie kuma ĩla ũnatũtiie, ndina kyeva, nũndũ nĩnĩsĩ nũthũmũie atewe Yesũ, na ĩvinda ĩla yatiwa nĩ yakwa na ya eĩtu e inyia ala nĩsyaanĩwe namo. Ũndũ ũmwe nĩ kũmea makethĩwe na ũmĩĩsyo, nĩ kwondũ wa mũsee myaka ĩla wĩ nayo ti ya kwĩĩwa atewe Yesũ. Yeah. Na ũndũ ũmwe, ĩla namwosie Klĩsto, nĩnĩsĩ vala vena kũsyawa, vena kũkw'a. Haleluya! Amen. Ĩthe witũ nĩsĩ nũthũmũie. Yes. Na ĩvinda ya mũthya akamũka atewe Yesũ. Amen. Ũu nĩneena ũu nĩ kwondũ wa eĩtu aa, na ngwasya Kĩmweli e ngũmbaũ. Nĩ kwondũ nĩwatia eĩtu aingĩ atewe Yesũ. Amen. Nĩw'a mũyo mwingĩ ĩla eĩtu asu mongamĩte vu. Isu syonthe nĩ nguma sya Kĩmweli atewe Yesũ. Amen. Na ngyasya, ũmbano ũũ nĩ ũmbano mũseo, na ti ũmbano wa kwĩthĩwa na kyeva. Eĩtu nenda ũmea meke kwĩthĩwa na kyeva. Anake meke kwĩthĩwa na kyeva ma Kĩmweli. Yes. Ona ndũa nĩyeke kwĩthĩwa na kyeva nĩ kwondũ wa Kĩmweli. Yes. Ĩvinda yake nĩvikie na nũthũmũie. Yes. Atewe Yesũ. Amen. Kwoou nĩasya nĩ mũvea nĩ kwondũ ĩvinda ĩsu twanengwe eĩtu, na Mwĩai akamũathime. Aka mwana ma Ĩĩ, nĩw'a vana ũneeni o fulani wĩũlĩte. Ĩĩ, tikwa nĩ kũseo. Ĩĩ, ve maũndũ mana nĩ natialya. Na ve mũndũ aya manene nĩkwĩthĩa ndanamba ũvika vano. Kĩmweli wa Mũli. Hello? Kĩmweli wa Mũli nĩ mũndũ, na nũneekaa maũndũ ala mekawa na andũ ala angĩ. Kĩmweli no ethĩwe ve mũndũ ũkwasya, "Kĩmweli ena kaindo kakwa." Wathyũũka baada ya maũndũ ala me vaa, ũka twonane. Yes. Ĩkosa ĩla ĩnene nĩ kũka na ripoti ĩtatonyeka. Kĩmweli, ala mamwĩsĩ ndanakengawa, na wamũkenga mũnakalalanasya mũno. Na anasya nĩ mbaa akaĩa, ailea. Yeah. Nĩw'o. Na ndolea ũndũ ũngĩ, elea kũkengwa. Wathyũũka waw'a ve kĩndũ kĩvo, ũka. Kĩmweli atia ngũmbaũ mbingĩ ila Ngai ũsyĩsĩ. Na ndũkoke ũkengana, nũndũ wakengana, vakethĩwa na thĩna. Athũkũmi ma Ngai ala me vaa, nĩtwenda mboya kuma kwenyu. Yes. Ta family. Yes. Ekai nĩmũtavye, kũtiwa nĩ mũsyai nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno. Yes. Natwaie dad mochari. Yes. Na nĩnenũka. Aĩ nĩ kũũ nĩnetelete ngũnĩwe simũ nĩwe nũkĩlile. Iya. Na neekĩie yo kana Yeova nũmwosie. Yes. Ĩla nendie navika ku. Mwanzo nĩ na mathĩna, lakini nĩmathelile. Ĩndĩ mũtavyo. Yes. Ona ndiĩ nĩneena va. Ĩndĩ nĩ kwondũ wa Ngai ũla wĩ thayũ. Yes. Nĩngũneena. Yes. Noosie vinya mwingĩ mũno vyũ. Nĩvoya Ngai. Mwana ũsu dadi watia. We Ngai nĩweesĩ ũkoteleelwa nũũ. Yeah. Ti mwana ũmanthĩ wa mũndũ. Mwene no kũthi kwĩsa kũya. Yes. Na no kũthi ũtwonia nũũ. Kĩla twenda nĩ mboya. Yes. Kĩla kĩngĩ naeloweta. Dadi anakwie mokonĩ makwa. Yes. Na wona nĩsĩ nũwau na mũai, kana ona atumiswe athi. Ndikesatavw'a kĩndũ kĩngĩ nĩ mũndũ. Exact. Dad anekyoa. Na anatũtia. Yes. Mbika ũnethĩa na ndinamanya ũndũ wathi. Nĩnooka nakwata, nasisya neethĩa. Nĩnatavisw'e nĩ nũngamĩte mũsũkũũe ũla ũnamũkwete anambĩa, "Yomba, ũmau ndevo." Nĩnooka nakwata. Yes. Nĩnamũtia, nĩnathi vaaya. Ngũsyoka neethĩa mamũvw'ĩka ngũa. Ĩĩ. Nĩnavw'ĩkwa, nĩnakwata, natũngĩĩa, neethĩa nũkweli ndevo. Ĩĩ. Nasyo saa isu nĩneeta ngalĩ. Ngalĩ nĩneetĩte nĩmũtwae mũtũtalĩ. Mũtũtalĩ. Magendo. Anayaandĩkĩwe kũthi kwĩka operation. Aumwe ila ngaĩ sya aũme nĩsyo sinaĩ na thĩna. Yes. Andũ nĩoneena syĩndũ mavũavũany'a. Vau vaĩ woi. Ĩĩ, nĩyo. Na ethĩa ve woi, nĩ waku. Yes. Na ũla ethĩa ve mũndũ wĩsĩ nũkwatangaa woi, ethĩe esĩ nĩwe wowaa kwake mũno. Nũndũ wathi kwoa kwa mũndũ, moko ndũthambĩaa ku. Yes. Wĩnũkaa kwaku, ũiũthambĩa moko maku vau, na ũivanda woi kwaku. Yes. Kwoou, dadi nde ũndũ wĩkĩte. Ethĩa ve mũndũ ũnavindĩĩsye, anekengie we mwene. Yes. Na kĩu kĩkatate kũka kwake mweli wa Mũli, nũndũ ithyĩ twĩkĩsĩ. Yes. Ĩthi na ĩvinda ĩseo. Yes. Nĩna mbingĩ syoneena. Nũndũ wa ĩvinda. Eka Ngai amwathime. Him so much, and he loved us as well. But time has come for him to depart from us. Dad, we loved you so much, but God has loved you most. Rest in peace. Nĩendaa kwasya ũndũ ũmwe wa mbee nĩ kana mzee anaĩ mũndũ ũnaĩ na wendo mũnene, na nendaa kwasya ona mavindanĩ maingĩ vandũ va tũvikie vandũ va ona kũmwĩka maũndũ manene na kũmwĩvya, nũnatwĩthasya. Yeah. Ona mavindanĩ maingĩ tethĩwa na mathĩna nũũngamaa naitũ, nũnongamaa naitũ, ona nũvikĩle ona kĩwango kya kũsapotwa na syana sitũ ĩla twĩ na thĩna. Nenda kwasya atĩ vandũnĩ vaa aingĩ, vai mwana, vai nzũkũlũ, ve na nzũkũlũ several sitũ ila tũsyaĩte tũsapotiwe nĩ mzee. Yeah. Na ngyasya, ona ĩla twatwaanie kwake, eka mwana ũla mũkũũ, mwendwa wa Kĩng'oku, nũtonya kwĩthwa avikĩtye ng'ombe ilĩ. Angĩ mayaavikya ona ng'ombe, ona mbũi ilĩ. Na we ndatũthĩnasya, ndanatũthĩnasya. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. Anaendeea na kũtwĩka maũndũ maseo. Mũseo, mũseo. Ũu nendaa kwasya, nĩ mũvea mzee, tũmwa nesa. Asante. Amen. Tũnene likai lainĩ. Ne. Sisi. Alania. Alo. Nĩwe ngũtw'ĩkĩthya ũmwe wakwa. Na ndinavũa ngũĩ nake. Na ngĩnenyu kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ona ĩla nĩnookaa vaa. Ndinavũa ngũĩ nthũku ĩvĩtũkĩte ũkĩthĩa andũ moona ta mũndũ ĩnomae. Nĩo. Na nombeete. Kũvika ku nĩvikĩte. Yes. Tata ĩla wathũkũmaa volisi teawa nĩ mũtumĩa. Yes. Ũvundĩtwe kũĩthya nĩ mũtumĩa. Na mũtumĩa nde vandũ aambika ngew'a woo. Yes. No kũvũa kũmwe ambũie, nakwa ninyie naĩ na makosa. Yeah, yeah. Navũa makosa nũndũ natiĩte ng'ombe, na syathi ũlika mũũndanĩ wa mũndũ, ikaya. Ĩĩ. Nakwa nendete ũthinja kũua kĩtũkwĩ. Yeah. Andandĩka, na neethĩa kwa kweli nĩnaĩlĩtwe nũtandĩkwa. Mũtumĩa ũno, ũndũ nĩmwĩsĩ, eka kwĩthĩwa e mwendu, mũtumĩa ũno ane ngũi. Na nũnainaa. Na nũnatungaa mbathi syonthe sya gospel, ila syake winaa. Na ila ingĩ sinawa na Kativũi. Yeah. Awe mwene anaĩta Kativũi, yeah, yeah. It's true. Ala manendaa sokonĩ, nĩmanonaa mũtumĩa aisũnga. ndeto mbingĩ. Kana ũndũ mweew'a mwana wake asya, mũtumĩa ũno ndanaĩ ĩika ĩvwana ta ũtavulana nayo. Yeah. Wa mũkiti ivetinĩ wona avulanĩte o nasyo syananĩ o vu nthĩnĩ. Na ũkĩthĩa nĩ mũtumĩa ũte na kĩvũthya. Yes. Mũtumĩa ũno nĩtũneendaa nake ndũnyũ, ndanavĩtaa nĩ ndũnyũ. Naendete kũa mbakĩ ya mbaũ. Mĩkoto ĩtatũ, mĩvoko, aithi kũa mĩkoto ĩtatũ. Na ndanatĩĩa. Nambĩthĩa nzĩanĩ na kamota kakwa nũndũ nĩ kamota. Aimbĩa mũtumĩa ndũngue. Ngĩmwĩa tue nĩ wĩanĩ. Waĩlĩte ũndĩva. Aimbĩa nakũthoie tene. Ĩla nathoie mwenyu nĩona neethie mote. Na ndũsumbwa mũno, na ngĩsa kũmũkua. Shit. Yeah. Kũla kũneena nake, naweta o kĩndũ o vakuvĩ, that is, shortly, nĩ kana wĩsĩ kĩthĩawa nĩ kũseo. Yes. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa masina. Nenda nzoka huku. Sio mũtave. Wa mating'e. Mũtumĩa no thũmwĩte. Na nĩ mwendu wakwa. Ũndũ brother Syongo waneena, maũndũ nĩsĩ makavikia ũneeno maingĩ kuhusu family ya mũthei. Haleluya. Amen. Nũndũ tata no mũkũũ, na kĩmwendĩ twasya akamwatĩĩa. Ĩndĩ ethĩwa nĩ ndeto sya oyu ũkaneena, nenda kwasya tondũ brother Syongo aneena, oyu ũsu ũkethĩwa waku. Na Mbivilia yasya kana mũndũ ũla wanangaa ĩtina wa kũeka kwananga, Yeova Ngai nake nĩwe woselelaa na kũmwananga. Na wanangĩko wa mũndũ ũla wĩkaa naĩ ũkethĩwa wanangĩko wĩ vinya, o tondũ Yeliko yaĩ na mũtu ĩvalũka. Aleluya. Kwoou nenda kwasya mwendu nĩtũmũlekya athũmũe na mũuo vala wesa kwĩ. Amen. Akome nesa, nũndũ we nĩwe manthĩe na atwakea mũsyĩ. Nĩkwatya ithyĩ, kũu tũsyaĩtwe twĩthaa na mathĩna maingĩ mũno, o na kũla twaendie twĩ asũvĩku. Ndeto ya mũthya nĩ kwasya, Yeova we, koma nesa. Ithyĩ ithyonthe, evae maku twasya nĩ mũvea, koma nesa. Kĩla kĩngĩ ngwongela nĩ kana nĩngwĩtya mboya mũno nũndũ mũtĩ wa lĩu wambĩĩswe wa mathiko. Nĩnambĩĩsye mũtĩ wa lĩu wa mathiko kwambĩĩa. Na nĩnamwĩthĩe. Na navika, neethĩa kasimũ na anambĩa, mũkũũ nĩwakũtia. Na neethĩe atũmana ũyo, nũkong'ona nakw'o kũneeku, natuka nakwa nĩ kyonthe. Natekamona kyoko. Navikie vaa kĩndũ ta saa 2. Nelo nandavisye, nĩnasitũkie, na nĩ, vamwe na ũu, nĩneethĩe kwanza noosa vinya, nũndũ Klĩsto nĩ Mwĩai wa ngoo yakwa. Nĩnalika nyũmba, na nĩnathi naku no kũlũngwa, na nĩnamũkũlya, ũyu ũkũlũ nĩ wakwa, ũyu waendie nĩkĩ, ũyu ũowa nĩkyo? Na nĩnamũkwata nesa kwĩthĩa kwa kweli ũkũlũ nĩ wakwa, na nĩneekwata. Nĩnamũtũngĩĩa ngũa, nĩnaumala, na nĩnekala nthĩ. Vala nĩnekalile nthĩ, anesie kuma vu nyũmba, na analikwa ngalĩnĩ, ndile nthĩ, nĩnesie kũkĩla vu athi. Kwoou, ũkũlũ, nyie nĩngwendete, naku nũmbendete. Nĩkũnaĩ mũtoonu, nakwa nĩ mũtoonu. Nĩtĩnatoonanĩa. Ũkũlũ, koma na Mungu. Yes. That is, mũũme wa Mbilika, mwana wake Tiũno. Mũũme wa ĩkalate. Ĩkalate. Na kũneena nĩ kwasya mũtumĩa ũkwĩtwa Kĩmweli nĩ mũnyanyawa mũnene mũno vyũ. Nũnangengaa mwĩĩ wakwa ũkethĩa nĩwĩw'a nesa. Ũkalalany'a kwĩta kwĩthĩa nĩneew'a nesa. Na ĩndĩ ndamũmboee nĩ kana nĩkwate mũndũ ũngĩ tũtonya ũkengana na tũkalalany'a. Na nũndũ nĩwaneena, ndineena mũno, ĩndĩ nĩka kwasya kana katĩ ka syana ino, ũndũ ũla inasyaĩtwe syaatĩanĩe, nĩtwatiwa na emũli ũla mũnini, na nĩtatiwa na emũli ala angĩ ana ĩthe, ambapo ĩĩ nĩyo mwĩvola ũnalikaa kw'onthe. Ve vandũ vanavikaa ombea kana tata nĩ mwĩvae, kwoou nĩ mũthũkũwe. Ĩndĩ ũw'o nĩ kana ithyĩ ta mbaa naũme nĩtaasya mwĩvwa tũnamwĩkwetye mavinda maingĩ, na nĩkũlasya mũsyĩ ũũ kwa entire, ndiũũneenea wa Kĩmweli wĩ w'oka, nĩneenea mũsyĩ ũũ wa mbaa Kĩtonga na athi vu vaasau. Ethĩa ve ũndũ ũketa kwendekana, mũtonya kwĩw'a mũtonya kũtwĩta, mũkethwa nĩtwasũanĩa tĩ nenyu, ta mbaa na aũme ya mũtumĩa ũũ, tĩkethĩa tĩ vo. Nĩ mũvea mũno, na Ngai namũathime. Ve ũtũvĩonĩ, na wamwĩthĩwa no nĩ mũtũvĩu. Nĩ mũvea. Nĩ mũvea. Mbaa Kĩthĩthĩ, mbaa. Nathũmũe nesa, na ngĩthi na mũuo vala waĩ mũthei. Tanũsanĩa kĩ, na akĩthĩa e na vata nakwa. Nyie nĩ mũvea wĩ Ngai, nĩnalekya Kĩmweli, enda na mũuo, mwana wakwa. Amen. Ona ti kwa alimũ, nyie nĩthĩaa nĩ chairman woo wa mathiko wa BBS kavindanĩ kaa. Ndanamba ũneena ĩũlũ wa alimũ, pia no ngwenda ũneena ĩũlũ wa ũtukũ wĩ. Nĩkwatya nyũmba ya Mũli nĩ nene, na ve andũ methĩaa maũnĩ atumĩa amwe vaa, na makĩthĩw'a atumĩa na nĩw'aa no maa angĩ, na ndikwona makũka vaa mbee, ko vailyĩ ata. Eka twasye ũyũ nĩ ũmau, nĩ wa Mũli wa Kĩtonga, nakwa nĩ nzũkũlũ wa Mũli wa Kĩtonga wa nyũmba ĩla nene ya Ndulu. Ũmau nĩ mũtĩa wa Mũli, Mũli wa Kĩtonga. Nĩw'aa kwasya kwa niaba ya family isu ingĩ sitanawetwa, na kwa niaba ya alimũ, mũtumĩa ũũ nĩnĩmwĩsĩ na nĩtĩmwĩsĩ ta mũtumĩa ũnendete mũuo, nĩ mũtumĩa ũnendete ngwatano, na nĩ mũtumĩa ũtanendaa ithokoo kana disputes. Na nũndũ nĩtũkie kũsherekea maisha make, nĩtũkũlya andũ ala matiwa mũsyĩ ũũ vamwe na atũi ma mũsyĩ ũũ mathi ma maintain values ila Kĩmweli ũnataĩaa. Tũikatete kwĩw'a ithokoo syĩtw'e vaa nĩ mũndũ ũkũneenea mĩtĩ kana ũkũneenea syĩkamba, ũkĩivaa kwĩsa kũkwatanĩa na kwaka nyũmba ya Kĩmweli wa Mũli yĩendee na mbee, mbee wa vala ũnamĩtiĩle. Nĩ mũvea. Ya ĩsyĩtwa yĩĩ yetanwa. Nĩnĩkũnĩiwe simũ kuma ĩyoo, na nĩnakũnĩwa simũ ũmũnthĩ kwakya nĩ Mheshimiwa Mũnũve. Mũnũve nũnatũmanie vaa o ta vakuvĩ matukũ elĩ atatũ mathelu, anete pole syake, na ndamba ũvika ũmũnthĩ mekĩe wĩa vandũ vetawa Mombasa, na nĩ timu ya komitii ũtamba ũmĩtia. Ambĩa nĩnĩnengane pole syake, na ngĩnengane pole sya entire andũ ala makwĩtwa ma ward nĩ kwondũ wa mũtumĩa. Asya e ndũũ na mwana-ake eka kwĩthĩa e MCA wa ward. Na nũndũ wa ndũũ ĩsu, we eetw'a ta mwana, na akĩsyoka ĩngĩ ekĩe syatũ sya MCA nĩ kwondũ wa kũnengane pole syake. Nĩmwosa pole syake? Asante. Andũ ma mũsyĩ, ĩla twĩ vaa, te oineetwa na ivĩla mbingĩ, neka nasye kwa niaba ya mũsyĩ wa entire kwa Kalũ kwa Mating'e na Mbaa Mating'e kwa general. Vaa nĩvaũngamie andũ aingĩ me na ilio syĩ kĩvathũkany'o. Ĩndĩ nyie kwa niaba ya mũsyĩ wakwa na mũsyĩ wa Kalũkũ, nendaa kũete nakwa pole syakwa na sya mũsyĩ ũsu, ndũũ ila syĩ vaa ila ivulanĩte nĩ kwondũ wa mũtumĩa nĩ mbingĩ itatalĩka, ĩkosa tĩkwie ĩmwe ĩmwe, sua vu yĩĩ ndĩlĩothwa. Kwoou naasya nĩ kwondũ wa niaba ya ndũũ ila ingĩ syonthe, ekai tĩnenganei pole sitũ, na tĩkwĩtĩkĩla mũtumĩa ta mwĩvwa, ta mũthoni, ta mwana-a-ia wa mũndũ. Ve andũ matesĩ kana mũkũũ wa Kĩmweli ũyũ, ũla ũneetawa Ng'elũ, atwaĩte my sister. Kwoou nĩneenea syĩndũ imwe syĩ na vinya mũno ila mũtwona vaa tiĩkĩte kũka tu ta atũi, na ndinooka ta opinion leader tu peke yake. Nĩneetwe vaa pia nĩ masyaanĩsyo maingĩ malikanĩte, ũkĩthĩa Ĩ ndũũ ĩsu, o na ĩtilyĩ ata, no yaalũlwe ĩketwa ũndũ ũngĩ. Kwoou nye, ekei ta asyai, kwa ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, na kwa kĩvĩla kyũkyu pia nĩtũmĩtwe nĩ Mheshimiwa, nĩtũũlekya Emoli athi na mũuo. Asanteni. Na nenda mwanyanĩ ũũ nĩthokye anene ala angĩ methĩa mavikie kyathĩnĩ kĩĩ, vamwe na village administrators, ethĩa nĩmethĩa mavikie, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaminũkĩlya program ĩno kwa ndaĩa syonthe. Kũu nĩ kalivu. Na maendee na kũka, masyĩtwa nĩ Tabitha Mwangu, Assistant Chief wa Keũtunda. Neka nasye nĩ pole mũno kwa family ĩno. Na ngwasya Ngai ekaa kĩla ũndũ w'onthe na kĩtumi, na syathĩ na mavinda syĩthĩaa syĩ mokonĩ make. Mĩthenya ĩla twekala na Kĩmweli, nĩnamwĩtaa kanini ka mũthei, nũndũ mala maingĩ ĩla ũtanaethĩwa e vaa mũsyĩ, anokaa kũya mũsyĩ kwitũ, na ooka kw'o anatwĩaa kana ka nasali nĩkoka, na nĩko kana kala katiiti ka mũthei, na nĩkoka kwonga. Na avika ku nũndũ ayuma kũu na nethĩaa awetete. Avika Syengo malea ũmwona, mekũna simũ, mekũlya, "Ka mũthei nĩkethĩa kavikie ku?" Tũimwĩa nĩkavikie, na ke mokonĩ ala maĩlĩte. Ĩndĩ vu twavika tũyasya nũthũmũie, na eka Ngai amũthũmũsye, na emũtwaa vala we mwene wemanthĩe. Kwoou nenda kũnengane maiki ĩno kwa mwenzangu nĩ kenda awete maũndũ ala ũkũweta na ĩtina wa. Inyie Assistant Chief wa Kĩtũvũ. Na kwa oyu, inyie nĩkwatĩe Kũtunda, Madam we Luther. Nĩngwasya ti kwenda kwitũ, tũthike mũtumĩa ũũ. Kakwata message tewa, kana vaa vaa nĩkwĩthĩa andũ 50. Na ĩla tewa vaa nĩkwĩthĩa andũ 50, tethĩa no taĩkasya mĩao, kenda wĩthĩa mũtumĩa ũũ tamũnenge ndaĩa ila syake. Nasya nĩtakwatĩanĩa, nasya Pastor Nick akĩtavany'a wĩoo, nũwetie kana COVID-19 nĩ real na yĩkw'o, na kĩla mũndũ wĩ vaa nĩwaĩle kwĩthĩa ekĩĩte mbarakoa. Mũndũ ũsu umĩte Makueni na nũkũmanya kana kwĩ kyo, kwĩ COVID-19. Mbaitũni, tikavũthĩĩsye kĩndũ kĩkĩ, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩkw'o. Kwoou mbaitũni, mwona tĩkasĩtũ program ĩno, ti kwenda kwitũ. Mũtumĩa ũũ anaĩ mwini wa wathi, nĩmwĩsĩ anaĩthaa Kativoi, taane wĩtha tatũnga mpaka saa 12. Lakini, nũndũ wa ĩvinda ĩla yĩkw'o, twĩkĩĩei kana nĩtwaane ũtilo program, ithianĩ ndithiana, na Ngai akyoseleela mbaitũni. Nĩngwasya kana oyu syana nivingĩte, na syana ivingĩte syĩ mokonĩ menyu. Mbaitũni nenge syana mawĩa, wĩthĩa syana siũtangatanga. Ve kĩndũ kĩngĩ toonie vaa taoni ku, nũndũ ninyie nĩ vaa Kũtunda na ninyie nĩ Kĩtũvũ. Nĩmũkwatiwe nenge syana sya under 18 syo register laini, ambapo nĩ ndiku. Nũkwĩta kwona kana kakwete makwani, kavulĩsĩte. Nũndũ simũ ĩno sya touch mbesa syĩvu syonthe. Kana kawe kanenge kĩvandĩ katika register, lakini baadaye ndũkatwete makwani kwa makũthũkũthũ. Nĩ kana kana kau katika kove kwa M-Pesa, kakove kwa M-Shwari, kakove kũla kokova, na baadaye nĩwe ũkotai. Kwa mbaitũni, tĩtimĩsye syana syavika myaka 18 sya register line. Lakini maũndũ aa mũkwĩka, mũikaregret kana mwanze ũtate mathĩna kũya maovisinĩ. Kwa mbaitũni ĩla kana kĩvikĩte myaka 18, ndũkakanenge kĩvandĩ kaika register. Nĩ makosa. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, syana syaane kũka mathikonĩ, syana ila syĩ under age. Oyu kĩndũ kĩĩ nĩkĩthĩwe kĩ serious, syĩla ũndũ tũnakyosewa na no mũkua maletu. Na atĩ va kĩla mũndũ ena letu. Syana kĩmwe nĩ kwatĩa kawaida wasyĩtha ve andũ aingĩ mate vaa mathikonĩ. Na nũndũ syaĩtwe kũkũ, tĩ keep social distance na tũkĩla mĩao ĩla nini. Ya. Kĩla kĩngĩ, mbaitũni nĩmũkũlya, ũla ũte kyamanĩ, vava mũndũ ũte kyamanĩ, na ndwĩ pastor, ndwĩ kyaũ, no ũtinde vaa kasivũnĩ, ũkyasya nĩwaĩkwe matũ. Na ona andũ wakwĩtha ũte mbũi ya kavuli. Wakwĩtha ũte mbũi ya kavuli. No ũtinde vaa kasivũnĩ, ũkyasya nĩkũna matawe, nĩkũna matawe. Na thaitĩ ũkũna matawe, kwĩtha mũkau ũkũna matawe, ngalĩko ĩngĩ. Mbaitũni, mbaitũni, sisya vala wĩ, vala wĩ, tafadhali wa associate, wa associate na kĩndũ kĩtonya kũũtethya. Nĩ kana ethĩwa ndwĩ kyamanĩ. Kĩndũ kya mbee nĩmwona Kativui ndwaathikwa, kethwa ti kwĩkasa kũu twĩkasĩte. Kativui ethĩwa athikwa na heshima ĩsu. Kwoou ethĩwa vala wĩ, ethĩwa wĩ pastor, lika kyamanĩ kya pastor. Ethĩwa wĩ chief, lika kyamanĩ kya machief, mwalimũ, wĩ associate na andũ. Kenda ĩla wakw'a, ũkamanya tĩka nthĩ ya na nguluvu ĩsu. Nĩtũkwatene, mwĩkwata ndalika naĩ nĩlika. Ningĩ tiwa, ningĩ wĩthĩa mũndũ vaa atinda vaya na ndaĩwa nĩ mbesa sya mũkũka na ndembũ ya kavuli. Na ta nzĩa ĩla kwĩka tũkya ndew'a mũthalathani. Ala mwĩtu nyie ũtwata na kũka liani, ũla ũtwata na kũka. Naku, tiwa ningĩ. Kwambĩtwe nĩ mũndũ kyamani, associate na kyama. Associate na kyama, kenda wĩthĩe baadaye wesa ũkwatwa nĩ mũsiba ta ũũ, nĩwatetheka. Ve ũndũ ũngĩ ngwendaa weta, na nĩwe ũũ. Ti ĩvinda ya mbua. Na ningĩ pastor ndaweta, nde vandũ ndanaweta. Ati ala, Mbivilia twa ala matiatia matu maikata. Maikethaa, tiw'o? Ndiũkĩta ũtavany'a mũndũ no amina ũtavany'a. Kwoou mbĩtũ ndĩtĩka kũna wĩa ũla witũ. Ũngĩ tĩtiaĩe mwĩĩ. Tĩtĩka vande, na tĩkyetela mbua. Tĩkĩkwatĩ kana mwĩĩ atwĩta akatũnenge mbuini, akatũnenge aua, nake tũnenga kyo. Ya andũ a mbaitũni. Ndikwenda ũtavany'a. Nĩkaneena government policy. Kĩndũ kĩla kĩngĩ mũno na kĩndũ kya maana mũno. Vaka kwona aka mwana ayo ithe atumĩa makwatiwe ũkũũ, makwatiwe ũkũũ nĩ mbesa ila syonthe. Ila atumĩa matekwata mbesa syonthe ona mĩkũmanyĩka. Mĩkwĩwĩa mũka mwana mĩkwĩwĩa nyake liu. Mũndũ nĩ mũvea mũno vala wĩ Ngai nakũtethye. Ĩkala iveti mbingĩ syĩwĩa nyake liu. Simewĩa exactly. Lakini ũndũ tũvesa tũtũ othe. Nĩwe mũkwatie kwa kũmewĩa. Na itũ tũmekisua, kuma mũtumĩa ũsu ũkomete. We wote mbesa syonthe, ũle mũthaeka kondolo, nĩtũmũtila kĩlingĩtĩnĩ kya nini, kya kwata mbesa syonthe. Nĩko kwata mbesa syonthe kũthi shopping tu. Ũkwata mbesa syonthe kũthi, mbesa syonthe kũthi wĩkate kũthi ũtila matiti la syonthe. Kwa mbĩtũni, atumĩa ethani moya mbesa syoo, sieni na mawĩ, wĩte vala mũtumĩa ũsu ũkomete nĩkyo, nĩ vaseo na mũketha na kyathimo. Na ngĩmina vyũ, ngyasya kana Madam vala vangĩ nũkũminũkĩlya, na Kaia kyoselela, na Mwĩai namũtethye. Na kwa ũla ũkwenda agenda, ovisi wa stamp wa state chief, ninyie nĩkwatĩe kũtunda, mboka madam ume leave. Nĩ mũvea, Ngai namwathime. Nenda ũnengane apologies sya chief. Chief witũ nũkwĩw'a naĩ, na neendeew'a mũno nĩ kũvika nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Nĩ rafiki wa Syengo wa vakuvĩ mũno. Na ningĩ ĩyo nĩtũkie kũu ta staff na tũete pole sitũ sya ovisi. Ĩla kweethĩwa ndũa yalikwa nĩ mathĩna mala maingĩ, tũetelelaa kwĩsa kũthi kumaasya mũndũ witũ ĩla mũthenya wa mathiko. Nĩtũkinaa mĩsyĩ ĩsu na twĩtwaa support yitũ ta andũ. Nũndũ o naitũ ĩla tĩkethĩa tĩtevo, o naitũ tĩkasapotiwa na andũ. Ti ũw'o ningĩ? Mũndũ ethikaa e thayũ. Na weethĩa no ũkwĩw'a maũndũ makĩkĩka, na ndumaalũkaa. Ũkyasya mwana wakwa nũthũkũmaa kwa mũingo, nĩkwĩkawa na kũkĩkwa syĩndũ sya nthĩ ĩno nĩ malaa. Na ũtonya kũaa ũkeitw'a. Kĩla kyonthe kĩ vu mũsyĩ ũsu kĩkekata. Na wondany'e yaku na andũ nĩwananganisye. Ũkĩta kwĩthĩa ũthi kwata ĩng'oi kana wĩka kũitethekwa, nũndũ mĩvaka yaku na andũ nĩwamĩanisye kwĩ tene. Ngyasya ũu na ĩthuthasya kĩla mũndũ wĩthĩe at least wa vandũ wĩkwatĩlĩle. Kwa mũndũ ũte kyamanĩ, lakini kanisanĩ nũkwete. Kanisa no ũmũtetheesye. Ti ũw'o ningĩ? Kwa mũndũ wa vala vangĩ, na ũla ũngĩ vala vangĩ, na ũla ũngĩ vangĩ. Lakini ve mũndũ ũte vandũ wĩ, o ũu mũnene wamina na kũneena. Sisya wĩse kwĩthĩa, tĩkwambĩĩa kwĩrwa tĩkĩwa andũ ma mũsyĩ nĩmalĩle kũmbana, vandũ vaa nĩvaemie, tũkasya ũthikwe o ũndũ ũilyĩ. Ti ĩla silikalĩ yavũĩa andũ kũthika ala angĩ. Ũkathikwa ũndũ wĩ kĩtara, o ũla ũndũ ũilyĩ. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta nĩ Huduma number cards nĩsyookie na syĩkũtha. Nũndũ siĩtwe maovisinĩ ala ma ivande, na vaa kwitũ tũingĩla ovisi wa ivande. Ĩla twenda ivande, twĩkaa kwĩta ala me ĩkũtha mayũka mayusũĩsya andũ maitũ ivande, na ĩndĩ mesyoka. Na ve na messages ila siũtũmwa katika simũ isu. Wakwata message ĩsu ndũkamĩvute. Na wĩthi ĩkũtha, wavika vu ovisinĩ wa ivande, nũkwata Huduma card yaku. Na mweinĩ ũũ wa kana, mũtiani wamina na kũthela, Huduma namba nĩkũsyokeleelwa ĩngĩ. Nũndũ andũ ala mataĩ na birth certificate, mũndũ ũtaĩ na kĩvande, mũndũ ũtaĩ na kyaũ, nĩwatavĩkiwe nĩ machine. Na we wĩkalaa nthĩte vau, nũosea mwana waku birth certificate. Ũla wa myaka ya kĩvande, ndwĩ na kĩvande. Huduma namba ĩno nũkwĩsomethya. Na mũkĩthukĩĩsya radio, nĩmũneewie kana ĩnenganĩtwe ĩvinda. Cards ila syĩvo syĩnenganwe na syamina ũnenganwa, kĩvande kĩkakuiwa na Huduma namba ĩlika wĩanĩ, na ndwĩ vandũ ũka-access service, kana vai vandũ ũkaathũkũma, o na vengi, o na kwĩka ata, o na kwĩka ata, ũte na Huduma card ĩsu. Kwoou make sure ĩsyokeleelwa. Sukulu sikĩte kũvingũa, ĩthĩa ĩ nzyokeleele. Make sure na ĩkethĩa nenganĩtwe wiki ilĩ. Kĩla ũte nakyo, wĩ nakyo. Tũnyise twĩ na mũnene mũseo ovisinĩ wa birth certificate. Na wathi wavika vu mathangũ maku me maseo, nũkwĩnũka na birth certificate. Kĩla tũnatiaa tũmbĩte mũlũndo vu, na ũkewa nĩmoie, nĩkwekiwe na kwekwa. Wavika wĩkwa processiwa kana ũyumĩswa birth certificate na wĩnengwa. Waĩ ovisinĩ wa ivande, after wiki ilĩ, nũkwata kĩvande kyaku. Ti ta sawa? Kwoou make sure kĩla ũte nakyo nĩwakwata. Kĩla kĩngĩ, kwa andũ maitũ ala mavikĩtye myaka 58 kwambata, wathi kũla level 4, nũtonya singano ya COVID. Na nũkwasya kũu mwasya kĩla kĩndũ kyonthe kyoka mwambaa kwĩkĩa siasa. Ĩkĩa siasa wĩĩkĩĩe. Oitũ nenu twĩ na namba ya andũ aingĩ ala maitũ me kũu, na nĩmaumĩte kũu, makathi ĩkũtha, makatonywa singano ĩsu, na makasyoka. We ndũkũne siasa, wasya andũ nĩmokw'a, wasya nĩkũkwĩkwa, wasya nĩkũkwĩkwa. Kĩla kĩndũ kyonthe kyoka, ethĩa na aka masya mekwa family planning, kwĩkwa na kũkĩkwa, kũna siasa wĩkũnĩe. Ũla ũkũkwata mwana, vaingwa kwa valainĩ, ũvika, ũnengane kĩvande kyaku, ũtonywe singano, na ũkĩsyoka. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtesũvĩa. Mĩkutano. Oyu tũnengetwe andũ 50 ala maĩle kwĩthĩa mũkutanonĩ. Na tafadhali, pastors, tũtetheesyei makanisanĩ. Ndũkew'e aibu ũkĩĩa mũndũ, ethĩa ndwĩ na mask, umaalũka ũthi. Ethĩa ndwĩ na mask, kuthũka wĩkata ũthi. Nũndũ ũndũ wumany'a kũla ũkumany'a, waiwe kũla nĩkomie nũkwĩsĩ, ũla ũngĩ kũla wumie nũkwĩsĩ, na COVID nĩ real. Ĩkũtha nĩkũnakwatĩkany'a andũ na COVID. Mũtomo nĩkũnakwatĩkany'a andũ mawete ũwau ũũ ũkwĩw'a andũ makwasya nĩ siasa, nĩ kyaũ, nĩ kyaũ. Na ethĩa sivitalĩ ĩkũtha ĩnavingwa, na ĩnamba kũthambw'a, na ĩnakũnwa ndawa mĩthenya ĩlĩ vate na witi. Na andũ asu manakeĩe kwĩsa ũkomana na mũndũ ũkwĩwa mũndũ awaĩte corona. Kĩmbũi mathikwa ma Kĩmweli eowaĩtwe nĩ corona. Vai mũndũ wĩthĩa eva. Wĩthĩa mwĩie mavasta na anene, ũũ nĩ wĩa wenyu, othelelei. Na tĩkyũngamĩla kwoo kwaka. Ndakĩtalĩ onethĩa nelĩtwe mwĩkw'e mwĩ mũtwae, tĩthi tĩthike, no iwĩthĩa tĩtanĩtye. Ona ala moyĩte nyũmba ya Kĩmweli vaa vaĩthĩa ve mũndũ. Ti ũw'o ningĩ? Na wona kĩndũ kĩkĩkalũnĩ kĩseo, kũu tafadhali, tũsisiwĩte kwĩthĩa nĩtweeka maũndũ ala maĩlĩte. Kĩla kĩngĩ, mosũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya nĩmaumie. Na syana ikai form 1 mwei wa 7. Na tyo wĩsĩ, ndũketelele nũndũ mosũngĩo mauma tene. Na nũmanya vala mwana waku waĩlĩte kũthi, ambĩa kwĩvanga. Walea kwĩvanga, ndĩkakũvanga, nĩ mũvea. Kũla maendie, mathi kwĩka ata? Ĩĩ, mũkĩkwata kũkũlya, nake tata mũtakwa wĩthĩe ndatũtetheesya, nũtũtetheeisye. Kũu onekana ata kwĩ? Ako wapi madam? Madam Chief Faith. Mbovika kũu. Kwoou, nĩwatũma pole syake mũsyĩ ũla wĩw'e wĩ mũkiakisye wa mbaa Ngũngũ. Asante. Syĩtwa kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩ andũ avũthũ, yũke kwĩkĩthw'e nĩ kenda tũsonge mbee mĩtũkĩ, nũndũ twendete ũmina. Na ũkethĩa maĩ ũkuvĩnĩ, nĩ mamũatĩĩsya kũa kavulĩnĩ. Esũkũũe ma Kĩmweli. Ngoo syaĩle kwĩthĩa ĩvikie. Rukia nĩwe nĩwĩkwĩte ngũa ya mzee, harakisha. Nĩona Penina avika. Ndikwona akuĩte ngũa, ndisĩ avanga ũvw'ĩka ũmau kĩtambaa kyu kyuĩ nakyo, kana vandũ vaa vathi ata vo. Ĩndĩ Rukia nĩona avika. Eki tũmanenge mwanya ũsu, mavw'ĩke ũmau ngũa, mamũlekye athi na mũuo. Kamina watũlee maũa. Nengane malaa asu mũvw'ĩke ũmau ngũa ĩsu nesa. Asu nĩ esũkũũe make. Asu elĩ nĩmekũũngamĩa ala angĩ me ĩvuvu onthe vyũ. Kwoou inyw'onthe ĩw'eni ta mũo vau. Asu maendee na kuma assistant chiefs, mwakomana na atongoi ala angĩ ta ma MPs, sub chief, assistant. Basi, nĩ mũvea kwa ĩvinda ĩsu twavikywa nĩ Mũtangĩĩi atũsũvĩte. Masyĩtwa nasu weew'a nĩ Pastor Shadrack Kanyalo Kĩtili, na ũũ nĩ Mayango, tumĩte mũkononĩ ũmwe. Nasya nĩ ngũnengane ngethi syĩ mwanya, simũ nakũnwa nĩ pastor mwenzangu wĩtawa David Isika Mũsya, asya aumĩte vaa Kĩlungulu, lakini ethĩawa Athi. Na ambĩa, ndeavika, lakini ũũ nĩ mwĩvae, asyaanĩwa na Wambua Mũsya, asyaanĩwa na Mũsembei Mũsya, na Kĩnyĩlĩ na ala angĩ. Nendaa kũtũnga mĩvea ĩ kĩvathũkany'o kwa andũ me kĩvathũkany'o. Na mũvea wa mbee nĩtũngĩa Ngai, ũla watũnengie Kĩmweli Mũli mwaka wa 1937, na atũnenga kwĩkala nake myaka ĩsu 85. Kyu no kyendi kĩnene kya Ngai. Ena bonus ya myaka 15, nũndũ Ngai anenganĩte 70. Kwoou ithyĩ, ta nĩ mwana wake, tũi na nzika nake, na tũi na nzika na ala angĩ Ngai ũkwosa, nũndũ osa mena bonus. Kĩla kĩvo nũndũ nĩtatw'a na Mwendu Kasimo, o nake ena bonus, lakini Ngai ndakamwose. Ambe kũtweanga, wĩthĩe nĩtwambatanga. Na Ngai ndeaĩwa, ĩndĩ nĩwĩtasw'a mwanya, nĩnamũkũlya. Kwoou nenda kwasya, Ngai nĩ mũvea nũndũ ũtũnenge Mwendu na kũmwosa. Mũvea ũla ũngĩ ndũnga kwa andũ onthe, ĩla maneewie wĩtano Ngai ũnatũnengie vano, na manooka tũnatetheanĩsya. Neasya nĩ mũvea inyw'onthe, kĩla mũndũ ũnookie vandũnĩ vaa kũvika ona ũmũnthĩ, nĩnaasya nĩ mũvea mũnene, Ngai akũathime na akĩkwĩka nesa. Ngĩtũnga mũvea ũngĩ wĩ mwanya, kwa MP Kaki, nĩ ũneetie mũchango wake vano na ũnatetheesya vanene. Kwoou e vala wĩ, eka Ngai ongame nake na kũmũne ngoo ĩsu ya ũlau na kwĩka nesa. Ĩngĩ ngĩtũnga kwa MCA Mũlũve James, nake nũneetie mũchango wake. E vala wĩ, eka amanye kana wĩ vo, na ũla ũtonya kũmũmanyĩthya amanye nũvikie vaa mũsyĩnĩ ũno witũ, na waĩlya kyathĩ kya kumasya our uncle. Mũvea ũngĩ nĩ kyama kya Ĩkĩlungulu, nakyo nĩngũkĩtũngĩa mũvea ta ene ma mũsyĩ. Ngai amanenge kũũngama na ala methĩwa mate vo, na aimanenge kũkwatana mũno na kwĩkana nesa, nĩ kana methĩwe nĩmaumya nthoni maũndũnĩ ta ano. Na ve na ngurubu ĩngĩ ĩkwĩtwa WhatsApp group, nayo ngĩmĩtũngĩa mũvea kwa mũchango wayo ũla ĩnadonatie vandũnĩ vano. Ngai amanenge kũkwata nou, na WhatsApp ĩsu nĩnĩsĩ nĩkũthi vaasa. Nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ vate kũya andũ maĩkala vandũnĩ vano nĩ kũthũkya sula mũno, na ũkona andũ ma nthĩ ona ĩka ũmwe na ũla ũngĩ. Kwoou nenda kwasya ũu, Ngai na mwathime na imwĩka nesa. Ngĩtũngĩa mũvea ĩngĩ ve na mũui ũngĩ, nake wĩthiwe na kyathĩ kuma wĩoo, na atũvũnĩthya kwakya. Nake nĩngũmũtũngĩa mũvea mũno, nĩ mũmũtei. Ngai amwathime, amũtũme kalaa na kĩlĩko kĩamu. Amwathime na imwĩka nesa. Ngalĩko ĩla ĩngĩ nĩ friends sya Kĩmweli na sya family ya Kĩmweli. Nĩmũũngamie na kyathĩ kĩno mũno. Nenda kũtũnga mũvea ũsu wĩ mwanya, mwĩw'e mwĩ atũngĩe mũvea nĩ family ĩno ya Kĩmweli. Ũu, ekai Ngai amwĩke nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ athoni. Athoni nĩmanathũkũmie vaa mũno. Haijalishi nĩw'a amwe mena ng'ombe ĩmwe, angĩ mayaumya. Nĩngũmũtũngĩa mũvea mũnene mũno kwa mũchango ũla mũnathũkũmie kwaĩlya kyathĩ kya ĩthe wenyu kana kya syĩtae wenyu. Na twamina maũndũ aya tũkwĩsa kwona na ala makwani mawetawa. Kwoou nenda kũmwĩa kana ĩthĩwai mwĩ anenge ndaĩa isu mũnekie. Kĩla kĩngĩ nĩ pastors kana athũkũmi ma Ngai. Ĩla wataũnethĩwe nĩmanethĩwe vandũnĩ vaa, makyaĩle kyathĩ na makwova nzeve ila syetaa mathĩna, kwethĩwa kũte kĩo, kwethĩwa kwĩna ũkiakisyo ũla waĩlĩte. Kwoou athũkũmi ma Ngai kana akũni ma kĩw'ũ, ala makũnaa kĩw'ũ kyũnaĩka, Ngai nĩũngame nenyu na akĩmũsũvĩa ĩvindanĩ ĩno. Ngĩtũnga mũvea ĩngĩ wĩ mwanya kwa assistant chief na chiefs na ovisi w'onthe wa administration nĩ kũũngama na kyathĩ kĩĩ kĩla nĩtũnanie mũchango wenyu kwĩyo, na nenda kwasya, eki mwasei, ndaĩa isu syonthe nĩ syenyu, na Yeova akĩũngama nenyu, na mũkĩthwa na ĩvinda ĩte yũmũ ya ũsilany'a maũndũ. Ĩngĩ ngĩtũnga mũvea kwa via kana via kyendee nesa. Kwoou Ngai nũngame na mũthũkũmi ũsu wa Ngai, na akĩmwĩka nesa, na aimwamĩsya ngoo ĩsu ya kũthũkũma. Kĩla kĩngĩ kya mũthya, nũndũ nĩtwendete katika mĩvango ĩla ĩ mbee ĩla MCs mesĩ twendete, navoya nĩ kana ĩtina wa ũndũ ũsu nĩw'o wathela, ithyĩ mwĩsĩ nĩnamũtũngĩa mũvea mũnene mũno, na kwa cooperation ĩla noona mwĩ nayo, ekei mũkaathimwe mũno nĩ Mwĩai, na akĩmwĩka nesa, na mwĩnũkĩte, na mwavika mĩsyĩnĩ, mũkakethanie, Ngai amwathime, na akĩmwĩka nesa. Amen. Na kũnenge mzee ndaĩa syake sya mũthya, na no mpaka tũmũnenge kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Kwondũ nenda kũkũlya, ethĩwa nũkwĩw'a atonya kũũngama, ũngama tu. Tũũngamĩe tu, nenda kũkũlya presiding minister, thengea kũũ mbee. Nĩngwona Reverend Mbulu aũkĩte, no kũthi kwendeesya maũndũ kuma yuyu mpaka tũkone mũthya wa kyathĩ kĩno. Asante. Asante. Nũndũ nĩtwanenga mzee ndaĩa, twĩkale nthĩ. Nenda kwĩta athũkũmi ma Ngai, all pastors, moke tĩkũnwe visa, na takũnwa visa, o tiũngeme va athũkũmi ma Ngai, twĩvoya family. Na twavoya family, o tũngeme vaa, ĩndĩ tũyosa mwĩĩ nĩ kana tũitũthũmũsye. Kwoou nĩkũtĩa athũkũmi ma Ngai, ũkai tũkũnwe visa. Na ĩndĩ nĩ kwondũ wa mĩao ya COVID, ndiĩta family yũke mbee, lakini nĩngwenda kwasya ũla wĩtanĩw'aa na mbaa Mũli ma Ngai elĩ vaa, Reverend Masyũki na Doctor Reverend Mũtia, maũke vaa. Na asu elĩ maitũtongoesya kũvoyea family ya mbaa Mũli, na Ngai ayosa ndaĩa. Mwenye sanitizer. Wĩ mũsumbĩ, wĩ mũsumbĩ, Asa Ngai wakwa nĩw'o. Wĩ mũsumbĩ, Mwĩai wĩ mũsumbĩ, Yesũ wĩ mũsumbĩ, Asa Ngai wakwa. Nũtonyete, Yesũ nũtonyete, Mwĩai nũtonyete, Asa Ngai wakwa. Wei na kũkĩkĩa. Mwĩai Mũsumbĩ, Ĩthe wa Yesũ Klĩsto, Ngai ũla waisye kwĩthĩwe na kwĩthĩwa syonthe ila syĩ ĩũlũ wa nthĩ, na ũmũnthĩ wasya kwĩthĩwe na kwĩthĩwa Klĩsto. Ngai wa ĩtunĩ, nĩtũtũnga mũvea tũkyumbũla mbee, nĩkwĩthĩa ithyĩ ĩvinda yonthe twĩ andũ athe. Nĩme sitũ nineenaa maũndũ ala mataĩlĩte, makanyw'a maitũ o namo nĩmaneenaa mekũsya mothũku, itindo ila tũtindaa Ngai wa ĩtunĩ nĩsyanangaa. Ĩndĩ nũndũ wa nthakame ya Yesũ Klĩsto, Mwĩai nũtũthengeanĩsye naku. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa mũthenya ũmũnthĩ, twĩtũnga mũvea nũndũ wa mũthenya ũmũnthĩ, twĩkũkĩlya, twĩkũtaĩa, twĩkũkumya nĩkwĩthĩwa nĩwaĩlĩte. Mwĩai, nũndũ wa mĩvango yaku ĩla Yeova wavangĩĩe Yeova Kĩmweli, mũthenya ũmũnthĩ nĩtwoka kũkũsĩĩa, nĩtwoka kũĩkĩĩa kana Ngai, ĩtina wa kũsyawa ve kĩkw'ũ, nenge ana maku kũmanya ve kĩkw'ũ. Mwĩai, mũsyĩ ũũ wa Kĩmweli, syĩtwanĩ ya Yesũ, na ũthengeesye ungu wa ngai syaku kwa onthe, Ngai wa ĩtunĩ, ala meũkĩlya wasya, ala meimavoya, ala meũmbana na mavoya vani Klĩsto, eka makombane na Klĩsto. Kwĩ andũ Wapi wajukuu? Wajukuu wamefika. Mkuje mjipange. Kujeni, kujeni, kujeni. Yes. Mjipange. Wapi tu? Haya, tunangojea. And that's your family. Okay. Kidogo. Kwani ni request kuma family. Richard India, syana sya Kimweli syasya nĩenda kwoneke. Nayo mĩao nĩ kũlea, lakini ngwasya nĩmonw'e ĩ family. Na mayonw'a maũngamĩte vaasa, moke maatĩanĩte kwa ũasa, na mũkĩndũ mĩtũkĩ. Na mesĩla vau. Aya, mesĩla. Ngoja ũla mekwenda nĩmekĩwa. Ndũkũlye wĩkĩwe wene. Mwenye kubeba alama ya ukura. Nenda kũkũlya mwana, unaweza Hapa. You are okay? He is okay. Na ĩngĩ waya wa mũtĩ ũla nakwĩa ngĩkwĩa ndũkaaye waw'o, nthĩ nĩyumanĩwe nũndũ waku. Ũkaĩsaa wayo woni matukũ onthe ma thayũ waku, mĩw'a nayo na thangila ikakũmeesya. Naku ũkaĩsaa nyũnyi sya mũũndanĩ, yuutĩanĩ ya ũthyũ waku ũkaĩsaa lĩu, kũvika ĩla ũkasyoka mũthanganĩ, nũndũ nĩwaumiwe nũndũ wĩ kĩtoo, na ũkasyoka kĩtoonĩ. Bwana Yesu asifiwe. Twathyũlũlũka kavulĩ kau, twanĩĩsye maandĩko ala twasoma. Atamu wĩw'e nĩ Ngai, kana nũndũ nĩwethukĩĩsye wasya. Yuutĩanĩ ya ũthyũ waku ũkaĩsaa lĩu kũvika ĩla ũkasyoka kĩtoonĩ, nũndũ wĩ kĩtoo, na nĩvo waumiwe. Twathyũlũlũka kavulĩ kau kwĩanĩsya maandĩko ma kũtũnga ĩthe witũ, ũmae witũ, mũnyanyae witũ, mũtindany'a witũ kĩtoonĩ, nĩ kana tũkaanĩsye maandĩko. Tweteele kũka kwa Mwĩai maandĩkonĩ ala twasoma Thesalonika. Wa kelĩ, twongama vandũnĩ vau, kũlekya mũthanga ũũ mũtuka kĩtoonĩ, nĩ kũlekya mwendwa witũ athi na mũuo. Nĩtwĩmũlekya ithyĩ ma family, we represent the larger family, kana ĩthe witũ nĩtwakũlekya, enda na mũuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwoou nĩenda twĩkye mũthanga mala atatũ syĩtwanĩ ya Ngai Asa, Ngai Mwana, na Ngai Veva Mũtheu, na tũkavoye. Nĩtwakũtũngĩa mũvea Mwĩai na Mũtangĩĩi Mwovosya. Me mĩsyĩnĩ na me syalonĩ ũmasũvĩae. Mwĩai maikaakome na nzaa. Mwĩai maikaakome na waũni. Mwĩai maikaakũnwe nĩ sua. Mwĩai ĩthĩwa mũsũvĩi woo maikyumaala na makĩsyoka. Nĩnavoya Mwĩai wa matei, ũathimo ũla waathimĩte famĩlĩ ĩno, ĩla Kĩmweli e thayũ ũendee na kũũathima. Nĩnavoya mũuo ũla ũkonekaa mũsyĩnĩ ũũ, ĩla Kĩmweli e thayũ, Mwĩai wakwa wongeleke. Mwĩai, nĩnavoya ngwatanĩo ĩla ĩkonekaa. Mwĩai endee na kwoneka mũsyĩnĩ ũũ. Nĩ mũvea Mwĩai wakwa. Nĩnakwata kĩla mavinya monthe ma ũimũnĩ. Nĩnamakwata mateka syĩtwanĩ ya Yesũ. Mwĩai wakwa, mũndũ kũkĩla ũtukũ na kwasya, "Nĩnoonie ũmwe ũũngamĩte vaya." Mũndũ kwamũka ũtukũ na kwasya, "Nĩnoonie ĩthaakwa vaya." Mwĩai, nĩtwalea syĩtwanĩ ya Yesũ. Ndathyũlũlũkya mbũa na nthakame ya Mwana waku. Twavw'ĩka mũsyĩ ũũ na nthakame ya Mwana waku. Kĩla mavinya ma kĩvindu onthe mũsyĩ ũũ. Nĩ mũvea Yesũ, athima kĩla ũmwe ũla ũnatethisye wĩa. Na athũkũmi maku ala meũthi, nĩnamaathimĩthya mbee waku. Mwĩai wakwa ũkamasũvĩe syalonĩ, na ala mekũtiwa na ala ma mũsyĩ, Mwĩai wakwa ũtiwe namo na ũimasũvĩa. Mumo waku na matei maku eka matwĩanĩe. Syĩtwanĩ ĩtheu ya Klĩsto Yesũ twavoya twaĩkĩĩa. Amen. Thank you. Basi, ala meũthũkũma yu maendeeye.